Hello, hello, i dam tek hia? Tuni maw, ZNTV kum 3 cinna i hunte zong hong cingta ahih manin ah kipatna nei ni. Hih hun sungah MC sem ding kei ka min Sui Lun hi. Kei Samuel hi ing. Lungdam, tuna i hunte khempeuh a pat pan a tawp dong gual nuam taka i gualzawh nadingin ah maw, thungetsakna neihsak dingin ah Sia Thang Bawi zahtakna lianpi tawh sam ni. I vekpi in a thungetna, i lungsim thungetna pan a neu ken a gingkhiatna hong nei ning, thu ngen ni. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, nang hong itin hih America leitangah nong tunsak tak ciangin hih Tulsa bulphuh thupuak khat le news khat in ka zat uh ahi Topa, ZNTV News kum 3 cinna celebration nuamtaka hong kipansak Topa Pasian, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni hun le vaite nangmah in hong gualzawhpih inla, hih vaihawmna in nangma minthanna, nangma vangliatna, nangma gualzawhna hi ngiat ta hen. Topa Pasian, ka minam uh nong tawisanna hi henla, tuni-a kipulakkhia kammalte in ka Zomite uh khantohna le ka Zomite uh kipumkhatna suak ngiat ta hen. Hun le vaite khempeuh nangman, nangma zia le nuamtak le etlawmtakin nong makaih ding utin, sihna pan tanhiak om Jesu min tawh thungenin hong ki-ap ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. A baninah cinah i pai mainah guai, i dam kim hiam aw, khatvei i khut taklamte hong hai hong ci ngeingai dih vua maw? Kum 3 cinna ZNTV hinah um hi ciat lo ding, um ziazia ding. Hi thei dia? Okay? Oh, come on, okay? Oh, nasa lua, nasa lua. Hinah i kipat nadinginah thu hong ngetsak Siapa tungah zong lungdam. Tua khit cianginah tuni pen celebration mate, mihau, Zomi mihau tampi zong hong um, siate zong um, mipil misiam zong tampi um ahih cianginah a minte, awardte i piak cianginah deihtakinah khutbet ngeingai inah awng ngeingai dih hi hang. Hi thei dia? Hinah tua mah banginah tuna mabaninah ei a ngiat ahi mate, solo khat hong saksak dinginah, dengai cih mah banginah a min kong sap cianginah deihtakinah hong awng ngeingai unla, khut hong bet ngeingai unla mate. Tua ding mah inah kua i sam tam uh Sui? Mary Mangnu, khutbetna tawh muak ziahziah ni. Ka Zogam aw cih la hong sa nuam ing. Ka Zogam aw, maimit hong suansuan ing. Na etlawmna mu ding khat zong om kei, tul pan kai ta. Oh, tunnu Zogam aw, zun lo Zogam aw, na sang mel etlawm cik ciang ka mu dia, mai bang ngak la. Zomite Pasian, vantung le leitung a siampa. Zomite pumkhatin hong bawlin hong pua in Topa. Na mite koi kua mah sawl bang hei hiam? Hong huai dih in Zua Sian Mang aw. Singdang gam leilai tua leng Zomite, bangbang na hi zong Zosuan Zota mah tai thei tuan lo. Oh, pianna gam lei le na khua na tui-in, hai bang hong ngak ve zo vun tawi teng hong khangno in. I gam in hong lunggulh hi. Zomite Pasian, vantung le leitung a siampa. Zomite pumkhat in hong bawlin hong pua in Topa. Na mite koi kuamah sawl bang hei hiam? Hong huai dingin Zua Sian Mang aw. I siamnate Zogam a ding, i pilnate zong i gam a ding mah. I haunate, i liannate Zogam a ding mah. Dialdialin mah lo bang pangkhawm ni. Yeah. Zomite Pasian, vantung le leitung a siampa. Zomite pumkhat in hong bawlin hong pua in Topa. Na mite koi kuamah sawl bang hei hiam? Hong huai dingin Zua Sian Mang aw. Ka Zogam aw, maimit hong suansuan in. Na etlawmna mu ding khat zong om kei, tul pan kai ta. Oh, tunu Zogam aw, zun lo Zogam aw, na sang mel lawm cik ciang ka mu diam, hai bang ngak la. Zing ni thang nong suak zen tam. Lungdam ei. Wow, na sia luai Mangnu, Mary Mangnu khatvei khutbetna pia ziahziah lai ni leh. Tu-in ah a kizom in ah hun pai dingin ah ZNTV panin ah maw, mai muakna le thugenna Director Pu Tual Sawm Lian zahtakna lianpi tawh sam ni. At this moment, we would like to welcome the director of ZNTV, Pu Sawm Lian. Can we give him a big hand of a clap, please? Khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Dam maw Zomi? Lungdam bawl gimnam pingpeng lai ngei mate. Ina, a masa ina, leitung khuahun sia, sihna natna tampi kawmkal panin ah kum 3 sung hong makaih i biakpa Pasian tungah nakpi takin ah ka lungdamna uh ko masa ung. Tua banah hamsapi taka hun tampi hong pia, a pilna siamna ta iksik lo a hong piakhia ZNTV tanu teng khempeuh tungah nakpi takin ah ka lungdam hi. Tua banah tuni in ah hih bang i vaihawm ciangin ah, a kivaihawm hangin ah kuamah hong pai kei le uh cin bangmah a kivaihawm zo, a lawhcing lo ding hi a, ka vaihawmna a lawhcin theih nadinga hong paikhawm ahi a zahtak huai siate, Pasian nasem siate ahi zongin ah, minam makaite ahi zongin ah, hih tengah a diakdiakin ah khual pan tual pan a hong pai khempeuh na vekpi tungah nakpi takin ah lungdam hong ko ing cih tua lungdamna hong ko masa nuam ing. Tuni in ah eite kiangah US gam sunga Zomite sungah i angtanpih mahmah, i muan i suan mah tawh tampi tak mun gamla pipi paninah sum tampi hun tampi bei inah ZNTV kum cin khawmpi muak dinginah hong pai uh, hong pai pawlkhat om ahih maninah tu-inah amaute maimuakna nei masa ni mate. Inah a masa penpen inah a tawng panpan ni mate, a tawng lam panpan ninah Fort Lauderdale, Florida pana hong pai Pu En Khat Thang hehpihna tawh nong dinsak nading uh inah hong thum ung. A zomah ei hiang tung lian ei, hiah khut na lam ziauziau leh hiah Pu En Khat Thang hi ei. A zomah amau sak deuh mah mate, amau sak deuh mah hi. Central Florida, Orlando paninah, hello, Doctor Tuangpi te nong tung ta uh hia? Hai, hita Doctor Tuangpi tawh a nu U No Kek le Lian Lian hong ding vua le no zong lungdam mahmah ei. Tua khit cianginah Indianapolis pana hong pai Sia Thang No ci ding hi a, Lia San Boih mate, Sia Thang No te innkuan hehpihna tawh hong ding vo leh. Lungdam lua, lungdam lua. Tua khit cianginah Lansing, Michigan pana hong pai Zomite a dinga tu laitaka i angtanpih mahmah, minam hong tawisang Sinlaiguh Lingbangdo a neipa le director pa mate. Inah amau hiah Mung Boih te lawm ta. Amau Michigan Lansing pana hong pai uh hi ei, nakpi takinah lungdam. Tua khit cianginah a nawn lam panpan ni mate, leuleu a laizang lam pawl pen damin ci ninah, hua gamla pekpek ei kiang pana i nai bang pen nai 3 bang a kikhai maw. Sandaw cing nai 3 bang a kikhaihna pana a innkuan hong pai teuteu hi dinga, hu sum tampi bei a hong pai. A zahtak huai mahmah, Zomite i angtanpih mahmah Pu Dal Do Lang te innkuan hong ding dih vo leh. Halleluiah, nakpi takinah lungdam hang. Tua khit cianginah Texas State mate, Zomite a dinginah khangthak Zomite mit hong honsak banah deihsakna tak tawh mate Zomite khangthakte hong pattahsak tawntung. Hih tangah Pu Michael N. Lun hehpihna tawh hong ding dih leh. Amah pen Amarillo, Texas State pana hong pai hi. Tua khit cianginah Dallas pana hong pai Ngai Khek pa na om hia? Lawm Ngai Khek pa hi ei, amah ZNTV pawi sim ding hi a ta, Dallas pana hong pai hi ei. Lungdam ei lawm. Inah tunia nong muh dan uh hi maw tawh, vai khempeuh i hih cil nai mah banginah na lungsim uh tawh kituak lo zuan a tua ci deuh le na cu tampi tak na muh om ding ahi zonginah nong it kote nong itna uh tawh nong maisak ding uh cih tua mate ahi ka na khempeuh uh ah picin lohna khempeuh nong theihsiam ding uh cih tua thumna hong nei masa nuam ing. Tua khit cianginah tuni pen ZNTV tanute ni ahi mah bangin mate, ZNTV tanute a banbaninah nang kahto phot dih vo le tanu khempeuh hih tangah kigual dih ni ei. Tua banah i pawi a picin theih nadinga maw tawh a video, i Zoka video hoih mahmah Sinlaiguh Lingbangdo tuni taka a mawkna lah dinga hong piakhia a diakinah Mung Boih khat viang ding lai deuh lungdam mahmah ung ei. No hanginah i pawi picing suah mahmah hi cih tua zong lungdam ko phapha nuam ing. Ai ve. Bai bangci hoih na sa uh hia? TV sung tawh bangci na sa uh a? A pualam hoih zaw tham uh mate. Ai ve, lungdam ei, lungdam ei. Ina, a masa penpen ina ZN TV kipat cil cin i 2018 kum bei kuana kipan ina kam a panpih Pa Go Khan Gin a mai-ah kal khat hong suan ta vua leh. Lungdam mahmah ei, amah 2018 pan ina 2021 dong hi ina, na innkuanpih teng pai hiau Gin. Ai ve, lungdam mahmah, amah nasep hahkat mahmah, citak mahmah maw. Tua khit ciang ina a zomah numei lakah a masa penpen Lia Go Lawh Niang, kal khat hong suan to diau leh. Niang i. Tua khit ciang ina hun tampi hong pia pen ci mai ni maw, tawh kal sima makeup hong bawlsak den 2018 pan tuni dong Tangpa Ci. Lungdam lua ei nau. Na innkuanpih teng pai hiang. Lungdam ei, lungdam ei. Tua khit ciang ina 2018 pan mah ina tuni ciang dong citak taka hanciam taka amah hong pang. Hih tengah Nu Khan Lun, kal khat hong suan phei diau leh. Na innkuanpih teng paina. Hong ding vua leh, a innkuanpih hong paina mu leh. Ai ve, ai ve, lungdam ei, lungdam ei. Tua khit ciang ina Lia Ciang Nu. Na innkuanpih teng pai om hia? Ai ve, lungdam ei. Tua khit ciang ina John Lian, camera maw. In 2018 pan mah tuni ciang. Tua khit ciang ina Lia Toih No. Lia Toih No maw, 2018 pan tuni dong citak taka amah hong pang. Tua khit ciang ina 2019 pan maw. Tua kong gensa teng pen 2018 pan tuni ciang, tua khit ciang ina 2019 pan a hong pang thak teng. Nambat khatna ah Cing Cing. Lungdam lua, lungdam lua. Na innkuanpihte. Cing Cing pen amah a nungak lai-a hong pai, ko kianga na hong pang, ma hong pang khin hi ina. Amah nu le pa sanggamte tawh zong nakpi takin lungdam ung. Tua khit ciang ina a pasal neihna mah tawh a teekte ahi zong ina a diak ina a pasal sut tuang ding diau leh. Pasal tungah zong nakpi takin a lungdam. Tua khit ciang ina Luai No, Tang Luai No maw, Tang Luai No. Innkuanpih teng pai hia? Lungdam ei. Tua khit ciang ina kei ka min Zo Bawi hi. Lia Cing Sian Zo, Zo Bawi. Zo Bawi pen hong lut a kipan mah tawh in thugen teng lakah Pasian thupha tawh hun tam hong pia pen ci mai ni ina, COVID-19 hong om ciang ina amah bekbek in kizom a a gen pen 44 vei maw. Hi ina COVID-19 tawh kisai hong ven ciang amah zong themkhat hong bangci diang tawh hong a za deuh ci hi ina, Zo Bawi tungah nakpi takin lungdam maw. Tua banah aman ZN TV deihsak ngiat ahih man ina ZN TV a mapang ding a lawmte hih tengah Siamnu le Awng Bawi bang aman hong puak ahi ve. Ci bang hi ina inntek lungsim a nei mahmah Zo Bawi tungah lungdam lua. Tua khit ciang ina Zo Bawi mah tawh kibang mate COVID-19 hun sung khempeuh video zaihna tavuan hong laksak Lia Kimpi, Tang Kimpi. Sorry. Lungsim a Lia bebe kom hiam thei kha ngei cia. Ina Kimpi na innkuanpihte hong pai leng ding ve vua. Tang Kimpi, lungdam mahmah, ko sung pan ina nau suak mate ta ka neih loh hang ina zat theih lian dinga nungak tangval sa mate ko a dinga nong piak man un a mate a diakin nu le pate tungah nakpi takin a lungdam hong ko ing cih tua tuni takin a thakin a hih takah hong paikhawm nu le pate tungah hong gen nuam ing, lungdam lua hi. Tua khit ciang ina Lia Niang Niang, Kham Lun Niang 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 maw. Ina Niang Niang zong amah hih thei zah ina hun a ngah sunsun ina hanciam takin a ma hong pang ngiatngiat a zahtak huai mate. Nungak mel hoih hi ci ni. Tua khit ciang ina Lia Khan Nu. Khan Nu hi. Cimang mahmah. Vai khat peuhpeuh hi le amah pen a cimang ngiat maw. Ci ni ina tua khit ciang Liun Bawi. Lun Bawi. Sia Lun Bawi hi amah zong nasep full time sem, sangkah mate, tua kawmkalah a kisap hun hun a, Sia Lun Bawi tavuan bel amah ICU sum ngah khempeuh a report ngiatngiat maw, tua lam sam ah tavuan hong laksak. Hih tengah khanuai le bel ZCDC mate, ci bangin amau panmun ciat, amau hun ngah dan, amau kivak dan, amau ci dan amau a hunte uh mate hong piakhia uh hi cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Mary, Mary, Dia Mary hi ei, Dia Mary pen ko a dingin ah ka sanggam maw, ka sanggamte ta hi in ah ko kinai mahmah. Hih tengah tu laitakin ah Warzua sangkah in om in ah, a tenna taktak pen Battle Creek, Michigan hi in ah, hih tengah nung zong tua dingah va ciah hi in ah, ZNTV tua i pawi ding sima hong, tua lap a hong ciah kik veva hi cih mate. Mary lungdam mahmah. Tua khit ciangin ah Ong Bawi, Lia Ong Bawi, pai khe dio. Lia Ong Bawi zong cihmang mahmah, thugen siam mahmah mate. In ah, tua khit ciangin ah Siamnu, Lia Siamnu. Lia Siamnu hi ei. Mah zong hakan mahmah, hun man mahmah, ci bang hi ei mah pen. Thupi mahmah, a thupi vive hi ka lawmte uh bel maw. Tua khit ciangin ah Sangpu. Kai guai themkhat hong bek kik pak ning ei. Lun Bawi na innkuanpihte hong pai om na. Ok, ok. Cingcing bel dena gen khin mate. Toino na innkuanpihte message pak dih ni ei. Hong ding dih vo Toino innkuanpih teng. Ok. Siamnu. Siamnu innkuanpih teng ding dih vo, hia nung lamah. Lungdam lua ei, lungdam lua. Ong Bawi na ngai e. Oh, ok, ok. Lungdam ei, a om bangbang ding vo leh. Tua khit ciangin ah news genna bek hi lo mate. ZNTV pen Pasian thupha hong pia in ah interview tuamtuam cih khawng, Zopau bek hi lo, Kawlpau khawng zong tawh interview kibawl maw. Tua tengah a hun deih sunsunte uh iksi khen lo a, hong kipia khe ngiat. Lia Hon Kim, na mai-ah kalkhat hong suan dih o, lungdam lua maw Kim. Tua khit ciangin ah vai khempeuh mate amah bel kivak hau in ah, a bang pen puasak ding ka hiam zong thei keng in ah, in ah lungdam mahmah interview ahi zongin ah, ahi in ah kisapna khempeuh ah ka sawk uh maw, Lia Ni Neu. Ci nei, lungdam lua, lungdam lua. Ai ve. Tuni in ah hih bangin mate, ko teng a dingin ah, ko teng tawh lungdam khawm ding a, ZNTV kum cin pahtawi ding a hong pai khawm a zahtak huai siate, minam makaite khempeuh tungah, hih tengah mipite khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam hong ko ing cih ko tuni tua teng hong gen hi nung, lungdam ung ei. In, den ciang bel amau zong a tuam in ah hong kimeihset ding khat bel hun hong lau in ah. Ahi zongin ah, tuni in ah mate, ZNTV kum cin pawi sim ngiat ding a hong pai, a diakin ah, Sinlai Guh Ling Bang Do group teng ding dih vo leh. A masa in ah Mentamin uh ding dih o. Ka laisai guai, lungdam lua, lungdam lua. Tua khit ciang ah, hih tengah Muan Kim le Hawm. Haw Hawm. Muan Kim pen Battle Creek pan hong pai hi in ah, Haw Hawm pen Nebraska Lincoln pan hong pai, tua ciangin ah Mentamin uh pen Lansing pan maw. Ci bang hi ei, ei, hih bangin note nong muakna hang un ah mipi tangin angtang mahmah ung cih tua teng gen nuam ung, lungdam. Tua khit ciangin ah ci leuleu dih ni a guai. Pasian nasem sia teng khatvei hong ding dih vo, hehpihna tawh. Lungdam lua, lungdam lua, khut beng ziazia ni ei. Khut beng ziazia ni ei, lungdam lua ei, lungdam lua. Ai ve. Ci ni ei le, Topa'n thupha hong pia hen o. Maimuakna le thugenna hong neihsak ZNTV Pu Tual Suam Lian tungah nakpi takin lungdam hang. Tuna a zomin ah annual report piakna lamah hisak ning in ah tua lam hong makaih dingin Ciangnu le Zobawi khutbetna tawh muak ni. Hi, damtek hang maw? Kei ka min Zobawi hi. Tuni kong pulak ding thu pen ZNTV nasepna tawh kisai theih dinga kilawm nasepna maban tomcing pulakna hong nei ning. Zomite minam picing khat i hihna tawh kitonin neih loh a phamawh i kitangsam mahmah khat ahi i Zopau ngiat tawh Zogam thu, Kawlgam thu le leitung mun tuamtuama thupiangte tangko khiatna news channel kician khat i kitangsap mahmah nu na dungzui-in Pu Tual Suam Liante nupa makai-in a beisa 2018 December kha a kipan thutangkona hong kipankhia uh a, tu-in kum thum hong cing hita hi. Tuni ciang ZNTV min tawh Kalsim News tangkona 145 vei kinei zo a, COVID-19 hong lan mahmah sungin zong COVID-19 tawh kisai theihhuai thu tuamtuam genna 44 vei kinei zo hi. News tuamtuam banah batzawh tantan khuahun zui-in Zopau le Kawlpau tawh zong interview na program tuamtuam zong kinei hi. ZNTV News tangkona tawh kisai-in Facebook Live kilimzat pen a YouTube channel le website te ah zong kikhah den hi. Audio bek tawh a ngai nuamte adingin zong ZNFM ci-in SoundCloud zangin ki-upload den hi. Tua banah news a kigen nuamte ading, sorry, tua banah news a kigen teng mah ZNTV newsletter ci-in soft copy tawh kalsim laihawm kinei a, Zomite social media tuamtuamte ah kikhah den hi. ZNTV newsletter pen 124 vei kihawmkhia, kikhahkhia zo ta hi. Zomipihte thapiakna tawh kum thum sungin ZNTV Facebook page a like pen 90,000 val le follow pen 200,000 a cingto ding hita hi. YouTube channel zong subscribers pen 10,000 val hong phata hi. Video a kikhahte lakah mi million 6 val in hong etsak, zong hong etsak uh maw. Tuni ciang ZNTV pan i khahkhiat videote tung pana a en mi khualna tawh sum ngah kik theih nading bangmah kibawl lo maw. Tulaitak ZNTV phualpi Tulsa ah ZNTV ading a mapang tanu tapa 20 le a kisap huna ma hong pangkhawm mimal mi thum a kigawmin 23 kipha hi. News hong kaihkhopsak ding mi muanhuai mahmah li bang kinei hi. Tua banah technical support group le a kisap hun cianga ngaihsutna hong pia ding mi a muanhuai mahmah consultant thudotpi pawl zong US gam sung le mun tuamtuamah kinei hi. ZNTV phualpi Tulsa banah US gam sungah Washington DC le Atlanta khuapite ah zong ZNTV tanu kinei zo ta in, khuahun zui le a kisapna zui-in amau mun ciat ah ma na pang uh ahih manin ZNTV nasepna lawhcingin hong tangzaisak semsem uh hi. Hih ciang matutna le gualzawhna i ngah nadingin sum le pai, tha le ngal le ngaihsut hoih piakna tawh ma hong pangkhawm khempeuh tungah lungdamna lianpi kong ko uh hi. Mailamah ka hih theihzah un thasanin hong hanciam lai nung cih ken tua teng hong gen ning, lungdam. Hello, damteng maw? Kei ka min Ciangnu hi. Tuni kei kong pulak ding thu pen ZNTV min tawh news tangkona tuamtuamte banah US gam sunga om mipite tawh Zogam le Zomite ading sum le pai kaikhawmin mapanna tuamtuam zong kinei hi. Tuate ahih leh khatna, India gam Manipur State Lamka khuapi ah Zomi Movement gupna hanga vuak le sat a thuak B Muan Ngaihte le a pawlte siatvat nading dollar 2460. Nihna, Zomi COVID-19 Response Committee, ZCRC, Kalaymyo ading dollar 11550. Thumna, ZCDC leitang neih zawh nading dollar 27795 le cent 35. Lina, Tedim ICU ading 27021. Ngana, Pu Leng Tong Pau No inn neih zawh nading dollar 15679 le cent 97. Gukna, Sydney pa Pu Cin Sian Thang pahtawi nading dollar 10860. Sagihna, Zogam CDM ading dollar 1793 le cent 32. Giatna, Reverend Doctor Do Suan Mung sihgalna dollar 4780. Kuana, Kimpu sagih sihgalna dollar 1000 le tulaitaka a kikaikhawm Anlang khua Mencin huhna dollar 20208 le cent 25 kingah ta hi. A veka a gawmin dollar 228447 le cent 99 kikhaikhawm zo hi. Tu kum thum sungin mipite phattuam nading hih ciang na hoih kisemkhak manin hampha kisa in ka angtang mahmah uh hi. Mailamah a zong hih ka hih theih zah un hong hanciam toto lai ding hi ung ci-in tuni ken tua teng hong pulak hi ning. Lungdam mahmah ing ei. Ciangnu le Zobawi khatvei khutvetna tawh pahtawi lai ding ei, siam lua uh mate, seuseu geu. Tu-in ah i hun a banah paito ni in ah, ZNTV tanute award piakna lamah maw, tua lamah pai ni in ah, tua munah stage manager hong sepsak dingin ah U Dot Nu le a lawm nungak teng khutvetna tawh muak phot ding ni ei le. Tua tawh kizom in ah hong hosak ding mate, hih award piakna hong hosak ding a host te zong khutbetna tawh khatvei muak pah ni ei. Damtek hia? Nuam toto ei mate guai. Hello, hello. Kei ka min Nuami hi. Kei Khaipi hi ngei. Tuna ZNTV Excellent Service Award piakna nei ding hi hang. ZNTV mate hih ciang tun theih nadingin ah kuamah mu loh kal a nasem tampi om maw? ZNTV tanu teng pahtawina nei nuam hi hang. Tua ma deuh in ah ka lungsim sungah bang suak hiam cih leh amau bel hong pahtawitawi na hi hang. A makaipi mate, U Sawm Lian te nupa hehpihna tawh hong ding hen la, ei mipi teng khempeuh in i lungdamna zahzah second 15 bek khut beng in ah mate, otna tawh i zong lungdam kohna amaute gial mahmah. Lungdam mahmah uh ei. Amau zong haksatna buaina tampi tuak ding mate, tua kikawmkal ah give up lo, lungkia lo a tu ciang dong makaipih man lungdam ung ci maw. Ina ZNTV tanu teng pahtawina hong piaksak dingin ah a zahtak huai siate le makaite in hih lamah mun nong lak nadingun ah hehpihna tawh hong zawn nuam ung. A masa in ah Pu Vung Pian Sing, Pu Singpi, hih lamah nong pai nading mate. A banah. Oh, hia lam hi zawn, hia lamah, ha, ha. A banah Pu Alex Kap Sukte. A banah Pu Khup Sian Sang, Pu Khup Sang. Pu Peter Mang Pu. Pu Gin Dal Mung. Pu Cin Sian Mang, Mang Sen. Sia Kap Lian Tuang, Sia Lian Tuang. Reverend Thang Thawng Kim, Sia Thawng Kim. Reverend Gin Lang Kham, Sia Khampi. Sia Pau Thawn Za Thang, Sia Pau Thawn. Lungdam ei, tun a banin ah ZNTV tanu teng a banbanin ah sam pah ni na maw. Siate khat ciangin, siate khat in ah tanute nih ta hi a nuai-a tegel a masa in ah ang piaksak ding hi. A zom in ah, a masa pen ah Pu Vung Pian Sing a mai-ah hong paisak lecin maw, hong thum nuam ing. Pu Vung Pian Sing, Singpi. In ah ZNTV tanu zahtakna tawh hong paisak dingin ah Pa Go Khan Gin, U Gin, a banah Lia Go Lawh Niang, Niangi. Pa Go Khan Gin, U Gin pen cameraman hi in ah, mapan kum 2018 pan 2021 dong hi. Lia Go Lawh Niang, Niangi pen anchor thugen hi in ah, mapan kum pen 2018 pan 2021. Lia Niangi khutbetna tawh muak lai ni ei. A banah su hong piaksak dingin ah Pu Alex Kap Sukte a mai-ah mun nong lak nadingin ah hong thum nuam ung. Le pahtawina sang dingin ah Tang Pah Ci. Makeup tawh hi in ah 2018 pan 21. Tua khit ciangin ah Nu Cing Khan Lun, Nu Khan Lun, anchor 2018 pan 21. Tang Pah Ci khutbetna tawh muak ni ei. Nu Cing Khan Lun, Nu Khan Lun, khutbetna tawh muak ni ei. A banin ah Pu Khup Sian Sang, Pu Khup Sang, pahtawina hong piaksak dingin ah a mai-ah panmun nong lak nadingun zahtakna tawh ngen nuam ung. ZNTV tanu su hong sangsak dingin ah Tang John Lian. Khutbetna tawh muak ni, amah pen camera hong sepsak, 2018 pan 2021 dong. A banah Lia Lun San Ciang, Ciang Nu, anchor, 2018 pan 2021. Tang John Lian khutbetna tawh muak khawm lai ni. Lia Ciang Nu khutbetna tawh muak ni. A banah Pu Peter Mangpu, a mai-ah mun nong lak nadingin ah hong sawm nuam ung. ZNTV tanu pahtawina sang dingin ah Lia Awi Suan, Awi Sian Dim Suan. Lia Toih No, anchor, 2018 pan 21. Nu Cing Sian Dim, Cing Cing, anchor, 2019 pan 21. Toih No hi ei, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Cing Cing, khutbetna tawh muak khawm lai ni ei. A banah su hong piaksak dingin ah Pu Gin Dal Mung. Tang Vial Sa Luai Thang, Luai No. Amah pen camera hong sepsak, 2019 pan 2021 dong. Tua khit ciangin ah Lia Cing Sian Zo, Zo Bawi. Khutbetna tawh muak ziahziah ni guai. Zo Bawi. ban pahtawina hong piaksak dingin ah Pu Cin Sian Mang, Pu Mang Sen a mai-ah zahtakna tawh. A banin ah Tang Lian Khan Kim, Kimpi, cameraman in ah camera hong sepsak in ah 2019 pan 21 dong. Khit ciangin ah Lia Kham Lun Niang, Niang Niang, news gen maw, anchor, 2019 pan 21. Tang Kimpi hi, khutbetna tawh muak ni. Niang Niang, anchor, 2019 pan 21. A banin ah Sia Kap Lian Tuang, Sia Lian Tuang, pahtawina hong piaksak ding. In ah Lia Man Khat Lun, Khat Nu, anchor, 2019 pan 2021 dong. Lia Suan Muan Lun, Lun Bawi, anchor, 2019 pan 2021 dong. Khat Nu. A banah Lia Lun Bawi, khutbetna tawh muak ziazia ni ei. A banin ah Reverend Thang Thawn Kim, Sia Thawng Kim a mai-ah zahtakna tawh sam i ni. Pahtawina hong sansak dingin ah Lia Mary Mang Khan Nuam, Mary Nuam Bawi, anchor, 2019 pan 21. Khit ciangin ah Lia Vung San Awng, Awng Bawi, anchor, 2019 panin ah 21. Mary Nuam Bawi. A banin ah Awng Bawi hi ei. Khutbetna tawh muak ziazia ni. Lungdam ei. A banin ah Reverend Gin Lang Kham, Sia Khampi a mai-ah zahtakna tawh sam i ni. Pahtawina hong sangsak dingin ah Lia Niang Sian Siam, Siam Nu, anchor, 2019 pan 2021 dong. Tang Thang Khup Sang, Sangpu, camera hong sepsak ahi, 2020 pan 2021 dong. Lia Siam Nu hi ei. Tang Sangpu, khutbetna tawh muak ziazia ni. A banin ah Sia Pau Thawn Za Thang, Sia Pau Thawn, pahtawina hong piaksak ding. Lia Lian Hoih Kim, Kawlpau lam tawh kisai maw, host hong sepsak, 2020 pan 21 kikal. Lia Suan Ngaih Lun, a nino. Tua le Nu Niang Niang, host Kawlpau tawh maw, 2020 pan 21 hi ei. A banin ah U Sui, U Sui hi ei, host, 2020 pan 21. A banah Nu Niang Niang. Kawlpau tawh host hong sepsak, 2020 pan 2021 dong. Khutbetna tawh muak ziazia ni ei. Pahtawina hong piaksak a zahtakhuai siate, makaite tungah lungdam ko ung. Hong piaksak usherte, tanute zong lungdam ung. Okay. I program dang i pai ma maw, hehpihna tawh ZNTV tanu teng khempeuh stage tungah nong pai tho thei uh dia. ZNTV tanu teng khempeuh hong kahto kawm un ah maw. Tuni masa pen in ah ZNTV tanu tapa teng khempeuh pahtawina hong pia Pu Sawm Lian le Pi Zam Nu tungah nakpi takin lungdamna thu hong ko nuam ung. Ko teng bek hi lo tuni Zomipihte sungah amau i phak tantan maw. Itna le deihsakna tawh ahi zong mite laptoh, Zomipihte laptoh nopna lungsim a nei Pu Sawm Lian le Pi Zam Nu amau i neih lungtang pen ko ZNTV tanu teng khempeuh in ah pahtawi huaisa ka hih man un maw. Pu Sawm Lian le Pi Zam Nu pahtawina pia nuam ung. Amau zong ka gen khol lo uh maw, ahi hang Pu Sawm Lian le Pi Zam Nu hehpihna tawh stage tungah nong kahto thei uh dia. Ok, tuni a ka piak ding uh pen van manpha lua cih zong hi tuan lo in ah, ahi hang ka pahtawi nopna uh hi in maw. Trophy hong tawisak den ciang trophy hong pia in cin, ahi hang trophy tungah bang ki-at hiam cih leh maw. A noble purpose inspires sacrifice, stimulates innovation, and encourages perseverance. A gen nopna in pen, a hoih tupna in piakkhiat zawhna tawsawn a, a thak sepkhiatna pholaksakin thuak zawhna hong hanthawn hi ci. Tuni ko ZNTV tanu teng pahtawina ka ngah uh hangin ah maw, hih ciang dong ka hun teuh ka piakkhiat zawh nading uh le thuak zawhna ka neih nading uh, ka neihna uh a hang pen Pu Sawm Liante i ka kipiakkhiat zawhna uh a hang pen maw, Pu Sawm Liante nupa i na hoih ngimna ka telna uh a hang maw, tua hanga hih ciang dong a tung hi ung, a om hi ung cih gen nuam ing. In ah tuni Pu Sawm Lian le Pi Zam Nu khatvei lungdam mahmah ung cih hong gen kik nuamnuam ung ei, lungdam. Trophy hong piaksak dingin ah Tangpa Ci. Ko teng in ah tawm khat tek ka neih sunsun uh ka kidawn uh maw. Lungdam kohna lai-ip khat hong piaksak dingin ah Lia Ciang Nu. Tua khit ciangin ah Ulian Pak hong piaksak dingin ah Nu Cing Cing. U Zam a ding pak hong piaksak dingin ah U Hon Kim. Lungdam ei, tua teng hin ci ko hun. Ka laisa in a sia lua ei mete ziahziah. Hih ZNTV tanute award lamah hong makaihsak, hong sepsa Khaipi le Nuam i tungah nakpi takin lungdam hang. Tunah i cim nai hia le mipite? Cim nai kei ni maw, tua sangah a nasia zawte hong pai toto lai ding hi. Bang hih dia le Sia Mawl Tun? Bang hih leng, bang hu leng, bang hih leng na ut uh a le? Lamen ding, ka laisai, ka lungsim hong sim thei mahmah bang ve cia. It's like you can read my mind, you know. Tunah Zo ngeina tawh kisai lamna hong lak dingin ah Sisi Liat le a lawmte khutbetna tawh muak ni. Let's welcome Cecilia and her dance group to show us the Zomi national dance. One more time, let's give it up for them. Sen Lal in e, tun sung ngam ngul bang ka bel lo e. Khang Lian in e, Khua Kim ngam ngul bang ka bel lo e. Khang Lian in e, Khua Kim ngam ngul bang ka bel lo e. Nun in nuam e, tangmual tawh sawl bang ka hei aw e. Sen Lal in e, tun sung ngam ngul bang ka bel lo e. Khang Lian in e, Khua Kim ngam ngul bang ka bel lo e. Khang Lian in e, Khua Kim ngam ngul bang ka bel lo e. Nun in nuam e, tangmual tawh sawl bang ka hei aw e. Ka laisai, naupangte khuavam lua ei ci ni ei. Khuavam ei mate ziahziah, nang muh nop lua siam mahmah uh mate. Wow, na sia guai, stage kua bawl ei tam to tak ei mate. Pasian thupha hi ei. Deep ka peuh mai mate. Ka laisai, kam tom pa hon khat a pa om di ve ang. Samuel tun kua bang hih ding a le? Kua bang hih leng i ut tam guai. Paul, kei bang la ngai nuam ing un. Kei zong la ngai nuam ing. Ai ve tua le. Idol Kikim khat vei khut betna tawh muak ngeingai ni mate. Kikim, khut betna tawh muak ziahziah ni le. Haksatna, gimna, tawlnate om lo hi lo a mate. Tuate hong kantanpih a, kum 3 sung tawntung ZNTV hong tonpih Topa tungah lungdam kohna nong lamto hi ci hong sa nuam ing. Satan in dahna meipi in hong tuam ciang, gimin tawlin pan gikpi bang lel in, hi zong Topa, daitak-in nang kong ngak hi. Hong len inla ka siangah hong khawl aw. Nong lamto hi, gualzawhna mualsang dawnna. Nong lamto hi, tuihualpi in hong nawhkhak. Ka thahat hi, na liangko tung nong puak ciang, nong lamto hi, cingtak lo kei nunna. Satan in dahna meipi in hong tuam ciang, gimin tawlin pan gikpi bang lel in, hi zong Topa, daitak-in nang kong ngak hi. Hong len inla ka siangah hong khawl aw. Nong lamto hi, gualzawhna mualsang dawnna. Nong lamto hi, tuihualpi in hong nawhkhak. Ka thahat hi, na liangko tung nong puak ciang, nong lamto hi, cingtak lo kei nunna. Nong lamto hi, gualzawhna mualsang dawnna. Nong lamto hi, tuihualpi in hong nawhkhak. Ka thahat hi, na liangko tung nong puak ciang, nong lamto hi, cingtak lo kei nunna. Nong lamto hi, gualzawhna mualsang dawnna. Nong lamto hi, tuihualpi in hong nawhkhak. Ka thahat hi, na liangko tung nong puak ciang, nong lamto hi, cingtak lo kei nunna. Lamto hi, cingtak lo kei nunna. Lungdam ei. Na sa lua ei, kikim siam lua, khatvei i vekin khutbetna pia kik lai ni. Tuna a zom in ah i angtanpih mahmah Tulsa i khua a maw, i business owner teng maw, award piakna hisak ni in ah, tua vai hong makaih dingin ah U Don Nu te phuaih maw, naupang teng tawh khutbetna tawh hong muakpih leuleu o leh. U Don Ni pen tuni ZNTV kum thum cinna stage manager hong sepsak hi. At this time, we would like to honor some of our own Tulsa, Zomi Tulsa business owner. And to do that, we have some beautiful models to bring some of the awards. And yeah, can we give it up for them, please? One more time. Tua banah hih tawh kisai maw, hong makaihsak dingte khutbetna tawh muak nei leh. Tuni takin ah ZNTV Entrepreneurship Award ahi sumbawl nasep nei mi pahtawinate mataw piak dingin ah hih lai-ah kote nih dingkhak i hih manin ah lungdam ko ung. Kei ka min pen Khaipi hi. Kei ka min pen Niangniang hi. Tuni-in ah Tulsa sungah business a nei ahi zong sumbawl a nei mite 25 maw business om in ah tua teng pen bang teng hiam cih leh, zosai nei teng, ansai nei teng, kizepna, puankhuisai nei teng, akkhawina farm nei teng, printing company nei teng cih bang hi. Alright, tuni-in ah pahtawina kizom suak ni-in ah kipan ni ci-in ah hong zasak nuam ing. Tua manin ah i vekin ah lawptek dingin ah hong lamen ing. Business te i sap ciangin ah lungdam kohna in khutbeng in hong ziazia ni maw. Sin phot ni. Khatvei sinsak ni maw te. One, two, three. Yay! Alright, tua dan sin ni maw leh. Mi kong sap, a pia dingte kong sap uh ciangin ah hehpihna tawh hih lamah hong dinsak unla maw. A sang dingte in ah hih tengah hong dingsak unla, man kizaih khit ciangin ah hehpihna tawh hih lamah hong paisak un cih kong thum masa ing. Hong piaksak masa dingin ah Pu Neng Khua Hau zahtakna tawh a sam hi pah ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Pahtawina ngah ding ahi Pa Vung Pian Singte innkuan, OK Asian Market. A nihna in ah Pa Cin Sian Mang Hatlangte innkuan, Hornbill Oriental Grocery. A nihna ah hong tua banah hong piaksak dingin ah Pu Dai Za Kam hong paito le maw. Khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Letsong piaksak Pu Neng Khua Hau tungah lungdam. A nihna hong piaksak dingin ah Pu Dai Za Kam hehpihna tawh mun hong laksak nadingin ah hong thum ung. Pahtawina ngah dingin ah Reverend Doctor Tun Cin Kapte innkuan, Zodei Asian Market. Maban in ah Pa Dal Suan Liante innkuan, Sianzun Asian Market. A banah pahtawina hong piaksak dingin ah Pu Hon Za Pau, a samkhol hi pah ni. Pahtawina ngah dingin ah Pa Kam Suan Thangte innkuan, JJ Asian Market. Pu Hon Za Pau i om hia? Pahtawina ngah dingin ah Pa Kam Suan Thangte innkuan, JJ Asian Market. Om hiam? Ok. Pa Ngin Lian Khaite innkuan, Laizom Asian Market. Tua banah pahtawina piaksak dingin ah Pu Pum Za Khai, hehpihna tawh samkhol hi pah ni. Pahtawina hong sansak dingin ah Pa Tual Lian Thawngte innkuan, Sri Myanmar Oriental Store. Pahtawina hong piaksak Pu Hon Za Pau tungah lungdam hang. Khutbetna tawh muak zehzeh ni ei. Pahtawina ngah dingin ah Pa Kam Sian Thangte innkuan, Shining Oriental Market. Pahtawina hong piaksak dingin ah Pa Khual Khan Khai, hehpihna tawh sam hang. Pahtawina hong sansak nadingin ah Pa Thang Lian Mangte innkuan, Vaphual Asian Market. Pahtawina hong piaksak Pu Pum Za Khai tungah lungdam mahmah hang. Tente pahtawina hong sansak nadingin ah Pa Sian Khan Mang, Pa Mung Tawngte innkuan, Zoheisa Asian Store. Pahtawina hong piaksak Pu Khual Khan Khai tungah zong lungdam hang. Tuni-in ah ansa en neite pahtawina hong piaksak dingin ah Pu Thang Lian Thawng hehpihna tawh mun hong la dingin ah hong sam nuam ing. Khutbetna tawh na muangsak un, lungdam. Pahtawina hong sang masa dingin ah Pa Lian Sian Thang, Hau Nungte innkuan, Asian Star Restaurant. Khutbetna tawh muak zehzeh ni ei. A nihna hong sansak dingin ah Pa Nang Za Khaite innkuan, Nang Za Kaite innkuan, Khai Burmese Cuisine. Pahtawina hong sansak dingin ah Pa Nang Za Kaite innkuan i om hia? Alright. pahtawina hong piaksak Pu Thang Lian Thawng tungah lungdam ci-in ah hong theisak nuam ing. Tuni-in ah pahtawina hong piaksak dingin ah Pu Kam Sian Pau hehpihna tawh mun hong lasak leh ci hong zasak nuam ing. A thumna ah pahtawina hong sansak dingin ah Pa Khai Khua Cin Thang le Pa Thang Suan Mangte innkuan, Sura Korean Japanese Cuisine. A kizom ah pahtawina hong sansak dingin ah Tang Suan Mang Zomi le Tang Sing Pu Zogam Cafe. Pahtawina hong piaksak dingin ah Pu Anthony Nang Zam Cin Ngaihte hehpihna tawh mun hong lasak leh ci hong zasak nuam ing. A ngana ah pahtawina hong sansak dingin ah Pa Lang En Thangte innkuan, Louisiana Seafood and Po' Boy. Pahtawina hong piaksak Pu Anthony Nang Zam Cin Ngaihte tungah lungdam ci-in ah hong zasak nuam ing. A banah pahtawina piak dingte pen Kizepna Beauty Salon and Nails and Spa neiteng hong hi ding hi. Pahtawina hong sansak masa dingin ah Nu Niang Niang, Grace Beauty Salon. Pu Anthony Nang Zam Cin Ngaihte tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah pahtawina hong piaksak dingin ah Pu Thang Suan Gin. Alright, pahtawina hong sansak dingin ah Pa Lang Suan Pau Zo, Lia Jim Ngai Lunte, Jim's OK Nails and Spa. Tuni-in ah puan khuisai neiteng pahtawina pia ding hun hi hang. Hehpihna tawh pahtawina hong piaksak dingin ah Reverend Suan Go Cin, hehpihna tawh stage tungah mun hong la dingin ah zahtakna tawh hong sam nuam ing. Pahtawina sang dingin ah Pa Thang Lun Lalte innkuan, Parami Sewing and Alterations. A nihna pahtawina piaksak dingin ah Reverend Suan Go Cin. Alright, pahtawina hong sansak dingin ah Pa David Thang Khua Khaite innkuan, JC Alterations and Tailoring. Pahtawina hong piaksak Reverend Sia Suan Go Cin tungah lungdam. Tuni in ah a khawina farm neite pahtawina pia ding hun hi hang. Hehpihna tawh pahtawina hong piaksak ding Reverend Kap Suan Mung, Jesu min tawh hong sawm nuam ing. Pahtawina sang ding in ah Pa Vung Pian Sing te innkuan, Mana Farm LLC. Alright, lungdam, pahtawina hong piaksakte tungah. Tun hehpihna tawh Sia Reverend Kap Suan Mung in ah mun hong la thei leh ci-in hong zasak nuam ing. Pahtawina nihna sangsak ding in ah Pa Suan Khan Pau te innkuan, Emmanuel Farm LLC. Pahtawina hong piaksak Reverend Kap Suan Mung tungah lungdamna pia ung. Tuni in ah pahtawina hong piaksak ding in ah Reverend Thiam Lian Sang hehpihna tawh stage sungah mun hong lasak leh ci-in hong zasak nuam ing. Pahtawina hong sangsak ding in ah Pa Hau Tuan Kim te innkuan, Heaven Farm LLC. A banah pahtawina hong sangsak ding in ah Pa Kham Hau Piang te innkuan, Carmel Hill Farm LLC. Carmel Hill Farm panin ah Pa Kham Hau Piang te innkuan om hiam? Alright, pahtawina hong piaksak Reverend Thiam Lian Sang tungah lungdam ci-in ah hong zasak nuam ing. Tuni in ah hehpihna tawh Reverend Lian Za Tuang in ah stage tungah mun hong la thei leh ci-in ah hong zasak nuam ing. Pahtawina hong sangsak ding in ah Pa Gin Lian Thawn te lawmta teng, Zomi Kachin Three Brothers LLC. Pahtawina hong piaksak Reverend Lian Za Tuang tungah lungdam hang. A banah pahtawina i piak dingte hi leh printing company a nei Pa Kham Khan Lian, Lian Pu te innkuan, Tun le Zua Print LLC hong piaksak ding. Pahtawina hong piaksak ding in ah Reverend Lian Za Tuang mah hi ding hi. Pahtawina hong piaksakte, Reverend te tungah ahi zong, pute ahi zong, na pate tungah lungdam ci-in hong zasak nuam ing. Maikum fourth anniversary ciangin ah kimu kik ni maw. Lungdam ei leh. Ka laisa i nop ci lua ei, mete ziahziah Tulsa sung a vel. Mihau vive na tam hang in ah, ak khawi tawh vok le bawng om nai ken hanciam ne lawm. Nang khawi ve le maikum khawng ciang. Bawng hong khawi ni nang cinsak ung aw. Bawng cingzak ah ngah hiau i ngei leh. Lungdam mahmah ei in ah, good news khat hong gen pak ning in ah, i vai teng a man ciangin ah, ZNTV ten a maw, tuni hong pai khempeuh sanpiuh hong taih nu ngei. Tua pen na gil uh na kialsak mahmah phot vo maw leh. Lungdam ei, tu in ah thu tomno genna Reverend Pau Khan Mung zahtakna lianpi tawh sam ni. Nuam i sa tek hiang uai. ZNTV kum 3 dong Topan thupha hong pia in ah, nasia takin hih banin pawi kham thei in ah, ka ngaihsut ciangin thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh, tanu teng kipahtawi in, tanu teng in ah ZNTV pu le pi zong pahtawina hong piak tak ciang, Zomite sungah a thupi mahmah gamtatna, sep le bawlna khat mukhia hang. Bang hang hiam cih leh, Zomite a tamzaw in i makaite pakta lo hi hang. Gensia den hi hang. Ahi zong tunin ZNTV in lim hoih hong lak ahih man khatvei khutbetna tawh ZNTV te khempeuh khutbetna pa pia ni. Lungdam huai sa ing. ZNTV in ah, ZNTV bek zong hi lo in ah, ZNTV newsletter zong hong nei in ah, hih pen tua tungin ah kinak gen kei in ah, thupi ka sak mahmah leh, mailam ah zong hanciam huai ka sak pen, i Zolai gelh dan le i Zolai simlan ding pen ZNTV newsletter panin ah tampi tak Zomite in phattuamna ngah ding i hih manin ah zong, hih zong thupi ka sak leh a hanciam huai mahmah hi ci-in ah kei lungsim ah a om hong gen masa hi. Den in ah Tulsa huam sungah business tawh kisai teng kipahtawi khin ahih manin, kei kong gen ding pen bang hiam cih na lungsim vuah om khinin hong ngaihsun ing. Dai phot zazen mate. In ah ZNTV pu tawh kiho in ah bang dong kha ka hiam cih leh, tun ZNTV kum 3 bang hi a, ZNTV hih dan a i run zawh nadingin, budget dan, a sum le pai vai dan, a koici dan a kinei hiam ci-a ka dot ciangin, ZNTV in tua dan budget kinei lo a, kei le ka zi, ZNTV pu, Pu Sawm Lian, ZNTV pi, Pi Zam Nu te in ah, ka nupa un full time in na sem in ah, ka thalawh teng uh tawh a ki-run hi hong ci hi. Ahi zongin ah khat veivei ciang newsletter sungah i muh theih, tuate innkuan in tua zah, tuate innkuan in tua zah hong pia hi cih dan khat hong gelh thei zel zong mu hang. Tua ciang tawh a ki-run hi in ah, ute naute, ZNTV picing takin a khanlet ding, a cidam ding, a lawhcin ding i deih leh, Zomi bup in i panpih a kul ding hi. Amen. Tangthu neu khat hong gen dih ning e. Kum 4 kum 5 khawng a pak lai in ah ka nu in ah tangthu hong gen in ah, tua tangthu pen i theih tek Lian Do ne Thang Ho thu hi in ah. Zawng lua mahmah uh, a ni in kem in ah nek ding a neih loh uh tak ciang, a ni in zong piak ding nei lo ahi tam, hamsa lua in ah a cihna a theih loh ciang, a ni in lawhpi la in ah, lawhpi sungah a ni dingin hong kisin leh, a ni tung panin tangtang kia in ah, tua tangtang kia teng huansakin Lian Do te unau an pia hi ci. Ka nu in hong gen ngei. Ka neu lai-in ngaihsun thei lo ing. Tua dan om thei ding hiam? Tua dan om thei ding hi leh nu nang zong hong hih ve cih a kici nuam ahi ve. Ahi zong tunin ka ngaihsut kik ciang, ute naute, a ni hong kising in ah, tangtang hong kia in tua teng huansakin ne in Lian Do le Thang Ho te unau an nek ding nei in cidamin khanglianin picing thei uh hi. Tunin dena i muhsa mah bangin Pasian hehpihna tawh Tulsa huamna tawmah business nei tua zah, hih zah i neih mawk pen hampha kisa lua hang. Tua ahih manin kum 3 cin dong Pu Sawm Liante nupa in hong hanciamin, amau thalawhsa tawh ZNTV hong run in, ZNTV newsletter hong hawm zo ahih manin, tun ei a mipihte in panpih dingin ah kihanthawn nuam hang. I thukim hiang uai. Lungdam ei. Khut beng ziahziah ni. Tunin a ente bek hi nawn lo ding hiang, a mapangte hi ding hiang. Tulsa tuntung in ah nasep ding hamsa peuhmah in sensai khawng bek ah a kisem thei hi in ah, tun ahih leh ei mite in ah business na tawm a nei thei dingin Pasian in thupha hong pia ta hi. Ute naute, hamsa pipi in kising ding hiang. Amen. Kising leng ZNTV vak zo ding hiang. ZNTV in i minam hong tawisang ding hi. I gam le lei a dingin ah, i mipihte a dingin ah na lianpi sem thei ding hiang. Tunin I ZNTV kum 3 hi ciang hi hang. Mailamah ZNTV channel station khawng nei ding hang a, hih Tulsa Hill kuam maw, Turkey Mountain kuam khawng a station lam in ah channel nei in ah, nasia takin ah Tulsa sungah pawlpi teng bekin zong hun zatna nei leng zong thuneu lo maw? I mipi lak, i mipi, i minam sungah thu le la teng kiza ding. Khamtungah i khua a thupiang pen nitak ciang news ah suaksak leng leitung pen ei khut sungah om hong suakta ding hi. Tua ahih manin ute naute, mapang ding hiam, kising dih ni ci-in ah hong zawn nuam ing. Tua ahih manin tu-in ah tanute in ah lai-ip hong hawm kha ding hi. Lai-ip hong hawm un la in ah lai-ip hawm ding om in ci-in ah tuni in ah mapan khopna nei dingin hong zawn nuam ing. Lai-ip pen, lai-ip sungah bangteng hong kigelh ding hiam cih leh ZNTV thapiakna le panpihna cih hong kigelh ding a, tua laitakah tulai kikhangto ahih manin Zelle tawh piak theih nadingin phone nambat zong kigelh ding hi. Tua tungah i min gelh ding hi hang. Ute naute, min kibang zong tampi om i hih manin ah a nuai lamah US gama tenna khomin ahi zong, Zogama tenna khomin zong i gelh kul ding hi. Tua hi kei leh min kibang om i hih manin koi khua pan hiam cih kithei lo kha ding ahih manin ah nangma Zelle minte zong na na gelh in la in ah, tua ciangin tuni takin ah i piak pah zawh leh zong hoih sem, ahih kei leh upna kamciam zong kipia thei ahih manin ah tua munah sum piak zah ahih kei leh kamciam zah ci-in kigelh hi. Tua sungah gelh ding hi hang. Tua ahih man tuni taka a paikhawm ei teng kising dih ni ei nguai. ZNTV i panpih leh i minam bup a panpih hi hang a, i minam a tawisang ding hi hang. Tua ahih manin i zawh zahzah tawh mapang dingin hong zawn nuam ing. Ahi hang i gelh man khatvei hong dong nuam lai hi ngei. Na na ngak lai un la in ah. Tun hong hawm laitak hi in ah, pawlkhatte manlah pian hangin zong gelhgelh ta mai hangin ah, i gelh man hong dong nuam lai ngei ute naute. Koi, hiah kei lam hong hek un la in ah hong en dih vo. Tunin ZNTV ka panpih nadingin kei 1000 tawh mapang ning a ci teng khut hong lamsin vua. Khai leh kuamah hong lam nuam nai lo maw? Nasepna panin ah nupite thugen ka zak hong gen dih ning. Nupite kiho in ah nasepna, tua nupite pen i gam a laitan nei zong hi khol lo bilbel uh hi. Ahi zong kiho in bang thu gen uh hiam cih leh, tu laitaka hih i stock cih pen Zomite i hauh theih nadinga Pasian hong piak taktak hi, lungdam lawmlawm hang ci-in nupi kiho za hi ngei. Tua nupite gen ka zak manin ah Zomite sungah milianna tampi kiom ta cih thei hi hang. Business nei zong om hi hang ute naute. Tua ahih manin tunin bang le bang le kei kising ning in ah 1000 kamciam ing e a ci teng khut hong lam dih vo. Hehpihna tawh om nai lo maw? Ahi hang ei mite pen mi mai-ah tua dan a khut khawng lam nuam khol loin lai sungah a gelh ziau khawng om kha ding nei ve vo maw? Na na gelh ziau le lun na khut na lamnap kei leh zong. Tua hi leh 700 a ci i om leh khut lam dih vo, 700 tawh mapang ning a ci. A gelh sim nuam vive dan ei ve maw? Kei mai-ah hong lak nuam lo. 500 ci ni ei, 500 tawh mapang ning a ci. Koi ki-en ngeingai, lungdam lua, lungdam lua. Khut beng ziahziah ni ei nguai, 500 tawh a pang ding. Lungdam lua, lungdam lua. Lai-ip tungah zong na na gelh un, na min uh tawh limtak na gelh un. ZNTV pu pen i theihsa mah bangin a beisa hunah a kipiakkhiatsa khinte khempeuh, tua tanute in hong simte khempeuh zong sazian tawh, sazian ci mai leng list tawh hoih taka gelh sitset a, vaiba hong suaksak tawntung ahih maninah hih piakkhiatna zong tua dan hong ciamteh nuam hi ei. 500 pia ding om khin hi hang, nakpi in lungdam. 400, 400 tawh mapang dingte khut lam dih vo. Dai zazen mate. 300. Lungdam, lungdam, lungdam. Om lai hia 300, 300? Lungdam, lungdam. Om lai hia 300? 200, 200. Hei, hei, ziahziah bektak tam lua. Ziahziah, lungdam, lungdam, lungdam. 100. I vekin 100 bang mapang leng ut mawk i ngei. A tawm pen tampi tak om hi hang. Tua ahih manin za nuai ahi zongin, bangzah bangzah ahi zongin ZNTV dinginah tunin piakkhiatna tawh mapang khawm ni cinah hong zawn nuam. Bang hang hiam cihleh dena kong gen mah bangin tanute in zong hong gen hi. ZNTV tungtawninah a kipulak thu le lah le a kizasak thu nate tungtawnin sumlakna kinei lo hi hong ci hong gensa uh hi. Tua mah bangin hiah ZNTV pi le pute nah na mah sem ngiatngiat in amau thalawhsa tawh tu ciang hong ran uh hi a, ute naute, tuni pan kipan en zong panpih ding hi hang, kising ding hi hang. Liandote ni hong kisin cianga tangtang hong kiat theihna pen bang hang hiam cia ka ngaihsut kik hang, tun ka muh pen bang hiam cihleh itna, veina, deihsakna, hih lungsim a nin hong neih tak ciang Liandote unau nek dingin tangtang a kia thei hi. Tua ahih manin nang le kei in itna, veina, deihsakna i neih leh i TV, ZNTV hong cidam dinga, hong khansau dinga khangto ding hi. Amen. Tua ahih manin tua hong kihawm lai-ip sungah limtakin na na gelh un. A sawt loinah hong kilakhawm kik dinga, tua teng khempeuh zong limtakin list kibawl dinga hong kiciamteh ding hi cin hong gen nuam hi. Khai thungetna khat nei ni. Zomite hong bawl ka Pasian, kote ka gam le lei bekah om dingin nong deih kei a, leitung mi khempeuh lunggulhna le sawm le tup ahi America gam hong tun bek dom loh, hih gam le lei ka tun uh ciangin zong Zomite nuntaknate hong lamto in, ka khantohna uh tawh kituakin leitung kithuzakna le thutheihna tuamtuam ka neih theih nadingun ZNTV kipat theih nading lunggulhna, veina Pu Sawm Liante nupa tungah nong gotsak a, hihte sep theih nadingin amau thatang, amau sum le pai tawh ma hong pankhia in, tu-in kum 3 bang kalsuan khinta. Hih tungtangah mapang mi khempeuh le a piakhia mite khempeuh tungah thupha hong piaksak ta in. Ka Pa Pasian, ZNTV khansau in cidamin picing semsem a, ka minam bup a ding thupha suak semsem a om theih nadingin ka hih theih zah un mapang dingin ka kisinnate uh, upna kamciam ka piaknate uh, tu laitaka ka lungsim khentatnate uh nangman nong mu hi. Hihte khempeuh ka minam a ding uh piakkhiatna in thupha hong hisak ta in. Hih piakkhiatna khempeuh ka mailam ka kalsuan nadingunah khantohna le picinna le lawhcinna a suah theih nadingin nangmah man thupha hong piaksak ta in. A piakhia mimal kim tungah zong sep le bawl, zon le vaina khempeuh ah nangma thupha om tawntung ta hen. Zomi bup thupha ngahna hi dingin lungdam takin ka piakhia uh hi. Jesu min suangin thu ngenin hong ap ung, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam le kei hun tua teng hi in ci. A piakhia mimal kim tungah Topa'n thupha hong pia hen aw. Piakkhiatna tawh kisai hanthotna neihsak Sia Pau Mung tungah nakpi takin lungdam hang. Tun bang sam ding hia le lawm? Tuninah ei mi sungah ahi mate, a nasia mahmah. I ngak lai hia guai? A nasia mahmah ahi. hih Zomi Future Generation Club mate, taisinna ahi zongin ah, kipei zialzialnate pawl mate, tuate in ah tawmcik khat thugenna ahi zongin ah announcement tawm hong nei nuam ung ci-in ah tua amaute muak ni inla, tua i muak kawmin ah tua a man ciangin ah a lam dingin ah A2J te hong kiging pah leu cin, A2J te, Zomi Future Generation Club te man ciangin ah A2J te hong kiging pah un ci-in ah Jesu min tawh hong sam ung. Khutbetna tawh muak khawm ngeingai pah ni. Hello, dam kim hia? A masa in ah hun hoih hun pha hong pia in ah hih bangin ah ei Zomite muk tuam het lo in ah hih bangin ah nuamtakin kilen khawmin khawlkhawm a i omnate zong a masa in ah lungdam ko nuam hang. A diakdiakin tuni i kipawlkhopnate kei det ciangin ah kha lamah i siate, pawlpi lamah i siate hong tam mahmah in ah tua mun pen nambat khatna kei bangin a tuam vive un tha ngah ing. Nambat nihna ah sak le khang panin ah a kuamah peuh hong paikhawm bek tham lo in ah hih mun sungah pen dena i gengen Siapa Mung i gente zong mihau ding hi lo in ah a hau tampi zong om, a hau lai ding zong tampi kong muh manin ah Topa min ka phat hi. Halleluiah ci-in ah thum vei hong cihpih vo. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Hehpihna tawh tun hih munah ZNTV Director ahi Sawm Lian le Zamnu Sam Ming in hih bangin ah ko Zomi Future Generation Club panin ah cihtak kei zong ka lungdampihna uh leh ka lungdampihna uh hong pia nuam hi ing. Tua ahih manin ah a masa in ah nupa cih pen pum khat ahih ciangin ah paak zong bel khat bek hong tawi hi uh. A masa in ah na nih un sansak phot vo. A nihna ah cihtak ta kei zongin ah hih hong sansak vo. Topan a minam ading, i Zogam ading thei lo, i minam ading a mapannate tuni ciangin kum 3 ciang bek hi lo in ah kum 30, kum 100 dongin ah thupha hong pia henla, i minam ading a panate hong tangtung tektek ding ci-in ah Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam khatvei, Zomi Future Generation te khutbetna tawh pahtawi lai ni ei. Lungdam mahmah, hih danin ah pahtawina nong piaksaknate hangin ah lungdam. Tu-in ah kua sam ding hiam, U Sui? A2J te khutbetna tawh muak ziahziah ning, lam ziahziah ding uh hi. sa ni. Eite a ding Messiah hong suak, lungdam kipakin om ni. Lamin khut beng ni. Eite a ding Messiah hong suak, va pai va pia ni, tua naungek kiang. Nuamin la sa ni. Eite a ding Messiah hong suak, lungdam kipakin om ni. Lamin khut beng ni. Eite a ding Messiah hong suak, va pai va pia ni, tua naungek kiang. Wow, wow, wow. Na sa lua, A2J te khatvei khutbetna tawh pahtawi lai ni ei. U Sui, siam na sa na. Siam sa lua ing. Ei zong lam nuam zezen hang e mate. A tua e. Nang bang teng ciamtehna le lam teng uh kha le ni khong hi di ve. Amau a dan. U Sui, U Sui lam a mu nuam kua teng. U Sui lam. Kikhop man ciang, tua pai a man ciang in in sin nin lam ni. I nak sin mahmah kul in te ei gel in maw. Deihtak sin kul maw. Deihtak i sin kul in den ciang. Tua le tu tung maisak phot ni maw. I mai, a kik ciang lam ding. Ciamteh vo le. Nang tawh maw. Zel di. Tuna. Tuna a zom in a maw, hiah khangnote tung pan gotah lam a hoih mahmah en leuleu ding hi manin i lawp hia le. Khutbetna tawh muak ziahziah nei le gotah lam dingte. Wow, guai, USA gua hi ei. USA gua cite pawl hi ei. Na siai mete. Na sia luai ven. Tua ho, ei gen lam leng lem tua. Tuna bel ngah, tuna bel ngah sam kha ni hang. Ngah lel ni. Kei leng gua sat ziau ding kai ciang a maw. Ko sia bung tong tong lam leu. Ong muang mahmah ing. Pawlkhatte bang ka laisai dian ngap kei si a cici zong om thei maw. Hi mah ei hiah thuzaksanna khat ong gen pak ning inah, khangnote nah dena la-ipte ong khawm ta ding ahih manin ah maw, la-ip kikhawm kik ta ding hi cih tua ong zasak nang nei ngei. Tuna i ngaklah mahmah bang a le i hih ding. Kei bang ka ngaklah zawh sawt inah lawmte tawh kikumkum inah i mutmul bang, i mutmul, i mitmul bang sau kei zezen ci mate. Koi tan pha man ei hia? Ei lo. Tua sang inah, i ready na guai? Inah i ngaklah mahmah special award piakna kinei ta ding hi. Tua tengah a kisam. Ei gel in ngah ci sim. Ei gel. Gen thei om lo maw? Gen thei bel om lian. Kei bang usui bang special sa keng. Kua takin usui special sa ia le. Alai ven. Special luai ven usui bang. Lungdam. Nang. Yes. Tuna tua special award lam piak ding mah maw, hiah state manager ten mun ong la masa hen la, i Zomi sungah mipil misiam inah milianna te ahi zong mate tampi tak a kipia ding hi inah, U Don Nu le nungak teng khutbetna tawh muak phot zawzen ding ni leh. Denga usui cih dan mah inah tuna i award piak ding teng pen mate Zomite ong tawisang, ong lamsang, mipil mihau le amau bek a hau hi lo mate, ei midang mahmah zong hauh dan ding ciangin a neih dan ding ong deihsak ngiat te ahih maninah excite mahmah hang. Tua dinginah ong makaih ding, suhpiak ong makaih dinginah panmun neite hehpihna tawh panmun nong lak nanginah hehpihna tawh ong sam ung. Khutbetna tawh i vekinah muak ngeingai ni. Hello, hello. A nuam hia guai? Nuam i sa hia? Do we enjoy the program? All right, let's continue. I really did enjoy it. How about you? Did you enjoy it? Of course. Are you excited about it? Yes, I'm so excited for this moment. Oh, yes, absolutely. So, tonight, we would like to honor and recognize some of the outstanding individuals in the Zomi community. Would you like to know who they are? 'Cause I'm really excited to announce who they are. I bet they are excited too. Okay, so Tuni nitakinah i Zomi pi sungah, ei Zomi sung bek hi lo inah leitung bup mi tampi, minam tampi takinah ong theihpih, i minam sungah i angtanpih mahmah, a special mahmah mi pawlkhat om hi eite lakah. Tuate pahtawi thei ding ih maninah hih ci bang mi thupi, mi manpha i minam sungah hong lamsang a masa in Topa tung lungdamna ko hi hang. Khutbetna tawh Topa pahtawi khawm ni. Tua cianginah hih ci banginah mi thupi a pahtawi huaite pahtawi theih nadinga award program a hong gel, a hong vaihawm ZNTV tungah zong lungdamna tawh khutbetna pia khawm ziazia ni ei. Okay, so a masa award i piak ding pen bang award hiam cih leh The Best Zomi Female Gospel Singer Award. Maw, a masa inah tua award hong piaksak dinginah Sianu Ning Hau Tai Thu stage tungah nong pai nadinginah zahtakna tawh hong sam nuam ing. Khutbetna tawh muak khawm ni ei leh. Tua cianginah paak hong piaksak dingte in zong stage tung mah mun nong laksak pah nangunah zahtakna tawh hong thum ung. Den cianginah award hong sansak ding peuh hehpihna tawh hih lam pan hong paisak unla, award hong sang ding a hong pai peuh in paak hong sansak ding a tuama na ken khak uh leh hong zui ding innkuanpih ahi zongin a om khak leh zong hong kizui pah un cih zahtakna tawh hong zasak nuam ing. Tua in ah hih takah hong sansak unla, award pen a ngah dingte kong sap khit uh ciang hih pen a special diak ahih manin ah hong kipia ziau lo ding a, amau i thu biodata tawm kong sim ding uh a, tua khit ciangin ah, tua a man ciangin ah award piakna le paak piakna hong kizom ding hi cih paak pia dingten zong mun nong lak pahsak nangun ah zahtakna tawh hong thum ung. A masa pen in ah tua award ngah dingin ah tu laitakin ah hih sungah om a kilawm penpen mi khat om maw? Kua i um hia leh? Guess om na? Okay. Alright, tua leh a masa penpen special award i piak ding ahih leh The Best Zomi Female Gospel Singer Award hi ding hi. Kua i tam? Ngaihsun vo, ngaihsun vo. What? Okay. Zomi sungah minam tampi tak i hong theihpih, Pasian a it a, minam a it, The Best Zomi Female Gospel Singer Award a ngah ding pen kua hiam cih leh, Tang hi lo. Lia. Lia Don San Nuam Bawmkhai San Bawm. Yay! Khutbetna tawh na sak tak muang ziazia ni. Lia San Bawm. A nu a pa ten zong zui thei manin a stage tungah mun hong lak nangin a zahtakna tawh sam hang. Lia San Bawm pen Reverend Hang Go Thang Bawmkhai le Nu Nem Lun Cing Hat Zawte sung panin 1992 kumin Pidawta khua ah piangin Kalaymyo Tahan ah khangkhia hi. Unau guk panin a numei a u pen zom a nihna hi a, numei amah bek hong hi hi. 2011 kumin Pasian lam honsakna tawh America gam hong tung thei a, tu laitak ahih leh Indiana State, Indianapolis khua ah a ten laitak uh ahi hi. A sangkahna pen Boyce College Southern Baptist Theological Seminary hi-in, a sin undergrad degree ahih leh Bachelor of Science in Biblical Studies, Worship Music Study hi-in ah, Music and Worship zong kici thei hi. Tua ciangin ah lasak bek a siam hi loin, i theihsa mah bangin a phuah zong siam ngiat a, Pasian le minam itin kiniamkhiatin a kiphal tawntung Zolia manpha mahmah khat hi. Zola bek siam hi lo a, Zola, Mangla, Kawlla, a dang zong siam lai ve aw, Mizo la. What else? Wow, wow. Tua khempeuh ka pau namkim phial tawh Pasian min phatin Pasian a zahtak Zolia hi a, i minam hong lamsang hong pahtawi, i angtanpih mahmah Zolia hi. Tua ahih manin tuni-in a khatveina ZNTV Award piakna program ah The Best Zomi Singer Gospel, The Best Zomi Gospel Singer Award pahtawina nasiatakin i pia hi. Lungdam mahmah ei. Congratulations. A zom ah i su piak ding pen bang su hi pak a le? A zom ah i piak ding pen The First Zomi MD and PhD Scholar Award. Scholar Award. Wow, that is just wow. I'm excited to know who that person is. Okay, a min nong pulaksak dia. Kua hiai om a le guai? Zomi sungah MD, medical doctor le PhD, doctor thuam nih a ngah khangno a pahtawi huai khia mahmah, i angtanpih mahmah khat om hi. Kua hi ding a i um a le guai? Kua hi ding a i um hia le? I gen mai na a pia dingte sam phot dia. Aw, sam phot ni maw. Kua te hia le? Tua piaksak dingin ah hehpihna tawh Reverend Pau Khan Mung Sintung ah mun nong lak nadingin ah zahtakna tawh hong sam nuam ing. A kibangin a pak pia dingten zong mun nong laksak pah nang un ah zahtakna tawh hong sam ing. Tua ciangin ah a biodata kong gen khit uh ciang pahtawina nong piaksak pat ding un zong zahtakna tawh hong thum nuam ing. Okay, kua hiam cih leh Doctor Suan Lian Tuang, hehpihna tawh Sintung ah pahtawina la dingin nong ngen. Doctor Suan Lian Tuang pen Zogam Anlang khuami Gual Lam Beh, Pa Thang Lam Tung Pau le To Hing Beh, Nu Niang Ngai Note sung panin ah 1992 in ah Tedim khuapi ah suak hi. Pianpih unau numei nih le pasal nih sung pan a u pen thumna ahi hi. Pasian zahtakin nu le pate thumangin a Ahihna khempeuh ahi thei tawpin ah hanciam mahmah ahih manin ah 2008 Kawlgam kumpi tan 10 laivuanna ah All D tawh gualzawhna ngah hi. Wow! Pasian lamhonsakna tawh 2008 kum mah in ah US hong tung hi. US gam sungah a minthang pente lakah khat ahi Massachusetts State Boston khuapi a om Massachusetts Institute of Technology, MIT sangpi ah 2010 in ah sangkah kipan a, 2014 June kha in ah tua MIT panin ah Bachelor of Science in Chemistry tawh buai ngah hi. Tua bek tham lo in ah 2014 kum mah in Boston khuapi sungah leitung sang minthang pen khat ahi Harvard University panin ah bang ngah hiam cih leh Philosophy and Chemistry tawh PhD lukhu nelkai hong ngah leuleu hi. 2021 in ah Harvard panin ah medical doctor ngah a, leitung bupa sang minthangte lak panin ah khangnote lakah maw, doctor thuam nih bang tawh gualzawhna ngah, ei Zomi lakah khangno masa lam ahih manin ah i lungdampih mahmah hi. Tua ahih manin ah the first Zomi MD and PhD Scholar Award a ngah ding a kilawm sanggampa Thang Pau Suan Lian Tuang. Khutbetna tawh, khutbetna tawh lungdampih ni. Nasia lua ei. Lungdam mahmah hang ei. Congratulations, Brother Tuang. Congratulations. God bless you. Tua ciangin ah pahtawina i piak ding om ziahziah lai ei guai. Lawp lua hang ei, lawp lua hang ei. I mipite hong lamsang maw. I mipite leitung i theih dinga hong lamsang. Tua dan mihoihte i neih manin ah lawp mahmah le lungdam mahmah hi. Congratulations, you deserve it. A thumna kua hi a le lawm, bang pahtawina le i piak ding special award? Tua pen bang award hiam cih leh the best Zomi actor award. Oh, Zomi sungah zong, Zomi sungah zong actor om ta maw? Om ta hi ve, Hollywood khong ah. Hollywood ah. A lai sai maw peuhmah. Lungdam huai lua sia, kua ahi zen tam maw? Kua ahi zen tam maw? Na ngaihsutsut pen uh hi pai. Okay, the best Zomi actor award goes to, goes to who? Kua hi dia le? Oh, hi lak om maw? The best Zomi award goes to Tang Gin Hau Mung. Yeah. Gin Hau Mung Actor Award hong piaksak ding in ah Reverend Doctor David Suan Za Lian in ah mun hong laksak nang le paak hong pia ding ten zong mate mun hong laksak nang in ah zahtakna tawh sam hang. Reverend David Suan Za Lian i om hia? Hong pai thei hia? Sia Lian no. Hong pai thei lo hia? Hong pai thei. Hong pai thei kei a leh ZNTV Pu, Pu Sawm Lian a sam hi ni ei, hong piaksak ding in ah. Khutbetna tawh muak ni ei. Tua ciangin ah i actor pa pen i muh nop mahmah hi napi in ah Pasian deihna khat om hi ding hi ven. Hong kihel thei lo citciat ahih manin amah tangin amah zahma a lungdampih ding a pano ahi Pa Tual Lian Thawn in hih award hong sansak dingin ah zahtakna tawh sam hi hang. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Tang Gin Hau Mung pen. Aw, na pia phot bo le, na pia phot bo le. Khutbetna tawh nasia takin na muak ziahziah phot ni. Dentak ciang biodata hong sim dingin ah tua ciang a paakpiakna zong nei lai ni. Tang Gin Hau Mung pen Thalmual khua Reverend Awn Sian Pau le Zomi Laitui khuami sukte beh Pi Man Lam Niangte sung panin 1987 kumin Tungzang khua ah piang hi. Pianpih unau guk, numei nih le pasal li sung pan a u pen lina hi a, Pasian lamhonsakna tawh 2001 kumin US tung hi. High school le college te a zawh khit ciangin a 2011 kumin Los Angeles khua ah leitung bup a minthang Hollywood khuapi phualpi ah kituahin tuni dong tua takah na semin Kawlka Kawl movie, Mang movie pawlkhat le Zomi movie nihte ah kihel in ah, tuni ciang dong i Zomi i minam sungah i paktat, i angtanpih mahmah sanggampa hi. Tua ahih manin ah tuni in The Best Zomi Actor Award pahtawina i pia hi. Khutbetna tawh khatvei muak khawm ni leh. A zomah bang pahtawina pia ding a lawm? A zomah pahtawina i piak ding pen The Best Zomi Director and Filmmaker Award. Wow. Ei teng tawh om khawm. Ei Zomite in i pahtak mahmah mate. Tua pahtawina kuan hong piaksak ding a leh? Hong piaksak ding pen Pu Hau Suan Khai. Zahtakna tawh sin tungah mun nong lak nadingin ah hong sam nuam ing. Pak hong piaksak dingten zong mun hong laksak un cih zahtakna tawh hong thum nuam ing. Kua hi tam maw? Kua hi mawk tam maw? Ken bel thei ta giugiau ing. Tu ciangciang ei Zomi lakah i theih movie hoih mahmah khat, tam lakah, tampipi lakah tua director award a ngah ding pen kua hiam? Kua hiam leh, gen ta mai ve leh. Ok, gen ta ni. Pu Thang Sun Mung, Mung Bawi, sin tungah hehpihna tawh. Mung Bawi, yay! Pak hong sansak dingte tawh pai pah vo. A phoih teng zong paipih vo le, na vek un ah sin tungah. We'd like to honor the best Zomi director and filmmaker this time, and the award goes to Pu Thang Sun Mung, Mung Bawi. Congratulations, Brother Mung. Pu Thang Sun Mung pen Zogam Darkhai Khuathak khuami, Hatzaw beh, Pa Peter Khen le Nu Dim Cin Niangte sung pan 1992 in ah Tedim khuapi ah suak hi. Pasian lam honsakna tawh 2010 in ah a innkuan un USA ah tung uh a, Michigan State, Lansing khuapi ah ten laitak uh ahi hi. Lansing Community College pan Digital Media Specialist major tawh gualzawhna ngah hi. 2013 kumin a tenna munah Lia Annalyn Mung tawh kitengin Pasian thupha tawh tapa Joshua Mung le tanu Sarah Mung te nei uh hi. Tua bek tham lo in ah iStar Video Production pen 2019 kumin ah US kumpi tungah register bawl in ah Thorn in the Center of the Heart, Sinlai Guh Lingbang Do movie pen 2020 December kha panin ah a zawh siang dong kha 8 pan kum 1 kim bang sawt hi. Hih movie hong piankhiat zawh nadingin ah a tangthu art a kipan director sem kawmin ah video zaihna, edit bawlna dong amah mah in ah semin Zomite tangthu ah a kinei ngei nai lo quality hoih mahmah hong bawlkhia zo in i minam hong tawisang mahmah ahih manin ah a khatveina ZNTVN Award Program panin ah The Best Zomi Director and Filmmaker cih pahtawina award i pia hi. Khutbetna tawh khatvei pahtawi khawm ni le. Wow, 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 wow. Congratulations, Brother Mung Bawi. You really deserve it, and we appreciate that. Man kizaih kawm phot ni, kei bang ut lai ing. Khutbetna tawh nasia takin a guai pahtawi lai dih ni, lungdam mahmah ngei. I minam sungah leitung international level in ah movie lamah hong lapsangsak, Topa'n hong lapsangsak i sanggampa hi. Congratulations. A zomah bang award i piak ding om a le? A zomah award i piak ding pen maw? I vekpi a i ut khat hi ve aw. Bang a i vekpi a i ut? Zomi Millionaire Business Award. Wow. Yay. Millionaire Award cih nangawn kammal i lawh zawh ding pen Pasian thupha taktak hi, lungdam mahmah hi hang. Tua manin hong piaksak ding Reverend Ngo Suan Thang le pa hong piaksak dingten mun hong lak nangin ah zahtakna tawh sam hang. Tua ngah ding pen kua i um a le? Kua hi a i um a le guai, hih pen business lian tawh, ama sepna sipuai lian tawh millionaire a suak i minam sungah hi ngiat hi. Tua man angtang mahmah hi hang. Tua ahih manin ah Zomi Millionaire Businessman Award goes to Pu En Khat Thang. Khutbetna tawh pahtawi khawm ni. Lungdam mahmah ei. A nupa un hong tonkhawm to liailiai ei. Lungdam mahmah hi. Pu En Khan Thang pen Zogam Tedim gamhuam Gawngmual khuami Pu Lian Go Cin le Pi Nian Awi Hau te sung panin 1976 kumin Gawngmual khua ah suak hi. Pasian lamhonsakna tawh 2001 kumin US hong tunga Florida State ah om uh hi. A tuna kipanin ah kipan AFC Sushi le Sushi ah franchise ah kum 10 sung sushi sem hi. 2011 kum November kha ciangin Masa Trading LLC kipanin sushi tawh kisai van kisam khempeuh zuakna company hong nei hi. 2011 kum mahin a it mahmah a zi Sian Sun, Sian Sun tawh hong kiteng thei uh a, Pasian thupha tawh tanu Lia Hau San Kim le tapa Cin Nun Siam nei uh hi. Tuni dong Masa Trading Business sem suak uh in Florida State bup le US State tuamtuam ah sushi supply hawmkhia uh hi. US gam sung Zomite neih company lakah a lawhcing mahmah pen khat hi ci-in mu i hih manin ZNTV te i award program ah Zomi Millionaire Businessman Award cih pahtawina tunin nasiatakin ah i pia hi. Pa kong sansak pen a sanggam Nu Vung hi ei maw. Lungdam mahmah ei. Congratulations, hong lungdampih mahmah ung ei. Nuam semsem, nopci semsem ei guai, tun om lai hia? Om lua, om lai lua, om lai lua. A zom ah bang award ei a lai piak ding? A zom ah i piak ding zong millionaire mah hi zel ei. Millionaire tamtak ei, lungdam tak hang ei Pasian tungah mate. Tua e. A zom ah i piak ding award min ahih leh Zomi Millionaire Investor Award hi ding hi. Yay, ci ve ua. Ei teng sung zong millionaire tam mahmah khin ta, tam semsem lai ding hi hang. Amen, amen, amen. Tua ahih manin ah hih Millionaire Investor Award hong piaksak ding Pu Andrew Pau Lian Nun le pa hong piaksak ding ten mun hong lak nangin a zahtakna tawh sam hang. Zomi Millionaire Investor Award pen kuan ngah ding a i um a? Guess sam na? Thei phial nuteh. Na thei kisa uh hi e maw? Ahi hangin ah a min hong sam ning. Pu Dal Do Lang hehpihna tawh stage tungah pa ngah ding nong pai. Pu Dal Do Lang pen Zogam Pangsat khuami Tohing Be, Pu Dai Za Kam le Pi Dim Khan Vung te sung panin ah 1983 kumin ah Paksak khua ah piang hi. Unau pianpih pasal thum le numei nih sung pan amah a u pen hi a, Pasian lampi honsakna tawh 2013 kumin ah a innkuan un US gam hong tung uh hi. 2016 kumin ah Pasian piak zi hoih mahmah Nu Choi Lang tawh kiteng uh a, Pasian thupha tanu Joanna Lang le tapa Joseph Lang nei uh hi. Tu laitak a zi le a tate tawh California State Los Angeles khuapi ah a ten laitak uh hi. 2016 kum a kipan stock ah sum tuh kipan hi. Ama nuntakna ah a bulphuh le a dinpih kammal pen bang hiam cih leh sum tuh inla na khang tangthu laih in cih ahi hi. Yes. Zomite deihsakin a hunhun in ah lamlak ah panpih den a, Zomi khangthakte khan hong kilamdangsak Zomi pasal pha khat ahi mah bangin ah ZNTV min tawh a kibawl a khat veina award piakna program panin ah Zomi Millionaire Investor Award, Pioneer Zomi Stock and Crypto Investor cih pahtawina i pia hi. Khutbetna tawh pahtawina pia ni le. Congratulations, Mr. Dal Do Lang. So proud of you, brother. A kizomin ah, pak piakna tawh zong zom suak ni maw. Pak zong na piaksak vua leh. Lungdam mahmah hang ei. A pahtawi huai, a pahtawi tak i minam sungah Topa'n hih ci bang mi thupi hong piak manin ah Topa tawh lungdamna ko hi hang. Congratulations. Congratulations. Thank you. A zom ah bang pahtawina om ahia le? A zom ah zong millionaire mah om lailai hang ei guai. Wow, Zomite bel mihaute hi hang ei. Mihau Zomite. Millionaire ngiat zong a hau hi ta mai hang. A zom ah i piak ding pen Zomi Millionaire Investor Award mah hi ding a, hih pahtawina hong piaksak dingin Reverend Doctor Kham Khan Khai le pak hong piaksak dingte in ah zahtakna tawh mun hong lak nangin ah sam hang. Reverend Doctor Kham Khan Khai le pak hong piaksak dingte in mun hong lak nangin ah zahtakna tawh sam hang. Kua om lai ding a i um a guai Zomi Millionaire sungah? Kua hi ta maw? Thei nuam sing. Zomi Millionaire Investor Award ngak lak lo ta ngei guai, hong gen ta mai ni ngei. A ngah dingin a kilawm mahmah khat ahih leh Pu MCN Lu. Khutbetna tawh pahtawi ni. Ualam a mei, ualam a mei, ka laisai, ka laisai. Na sa lua, na sa lua, lungdam mahmah ei. Pu MC Lun cih bangin a kei ban ka thei ziau a. Amah pen India gam Manipur State Lamka khuapi ah Pa George Kham le Nu Rose Niangte sung panin 1993 kumin piang hi. Pasian lam honsakna tawh 2011 kumin USA tung hi. 2012 kum July kha pan kipanin stock ah sum tuh sum khol kipanin tu-in kum 10 sung sum a kholkhol laitak hi. Wow. Pasian thupha tawh tapa khat Matthew Siam tawh Texas ah teng uh a, tu laitakin ah Zomi sungah deihsakna amah bek hauh sawm hi loin i minam bupin millionaire i suah theih nadingin lam hong lakin hong pantah a, lam tuamtuam tawh lam hong laka hong pantahte hi. Tua ahih manin ah hih i Zomi Millionaire Investor Award i piakte pen amau bek millionaire hi lo dinga, i Zomi bupin millionaire i suah nadinga lam hong lak aksite hi. Ei minam sung bek hi lo, mi tampi takin hong zahtaksak, hong pahtaksakte hi a, tua manin amaute hangin we are so proud of them. In i lungdam mahmah, i angtang mahmah a, tua manin a khatveina ZNTV Award Program ah Zomi Millionaire Investor Award Pu Michael Lun i pia hi. Khutbetna tawh pahtawi khawm ni ei leh. Na sa lua, na sa lua, na sa lua. A kizomin a pak zong mate nong piaksak vo, lungdam mahmah ei. Man kizaih ni, man kizaih vo, man kizaih phot vo. Nop toto ei mate. Nop semsem ei. Billionaire bang mailam ah om lai in ci ei. Amen. Jesu min tawh la hang ei. Lungdam ei, congratulations. A zom ah bang award a lai piak ding? Oh, a zom ah pen Zomi Excellent COVID-19 Relief Works Award hi ding hi. A masa in ah tua award hong piaksak dingin ah Reverend Doctor Nang Khen Khu stage tungah mun nong lak nadingin ah pahtawi zahtakna tawh kong sam nuam hi. Reverend Doctor Nang Khen Khup. Sia Khup le pak hong piaksak dingten zong mun hong lak nangin ah zahtakna tawh sam hang. COVID-19 bel bei kei ta sam ven mare. Tua om level COVID-21 khong hi ta lo dia maw? Oh, award hong piaksak ding Sia Khup hong hi thei lo ahih manin ah, Sia Pau Mung mate, Sia Pau Mung in ah hong piaksak nadingin ah zahtakna tawh sam hang ei. Yes. Gen mai o le lawm. Okay, tua Zomi Excellent COVID-19 Relief Works Award pen kuan ngah hiam cih leh, tu laitakin ah Kawlgam ah om Event Lang Do Khup. Oh, Sia Do Khup maw? He, ka lai sai. This award go to Event Lang Do Khup. Congratulations, Sia Khup, Sia Do Khup, na omna panin ah na na en o, hong lungdampih mahmah ung ei. Sia Lang Do Khup pen leitung bup a linglok ahi COVID-19. Hong sansak ding kua hiam lawm? Hong sansak ding kua hiam cih leh. Hong sansak dingin ah, hih takah ama tangin ah Sia Do Khup hong hi thei lo ahih manin ah, ama tang dingin Nu Cing Khan Lun, Nu Khan Lun in ah hih pahtawina hong sansak ding hi. Khutbetna tawh na muak ziahziah vo guai. Sia Lang Do Khup pen leitung bup a linglok ahi pulnatna COVID-19 hong lan mahmah hun sungin ah Zomi le Zogam a veina tawh lungkham liangin na semin ma hong pang a, leitung bup mun tuamtuam a om Zomi Zomite le Zogam a om damlo cimawh dongtuakte kikal ah palai semin nakpi takin ah mapanna hong nei a, Zogam singnuai gammual a om mipih sapih cimawh dongtuak damlo khua tampi, mi tampite in ama hanciamna le kipiakkhiatna hangin ah damna le phattuamna tampi kingah kha ahih manin ah ZNTV min tawh a kibawl a khatveina award piakna program panin ah Zomi Excellent COVID-19 Relief Works Award pahtawina kipiakhia hi. Amah hong kihel thei lo hangin ah letsong sansakte khutbetna tawh khatvei pahtawina pia ni leh. Lungdam mahmah ei, congratulations Sia Do Khup. Kong lungdampih uh a, tua ciangin ah na nasepna, na kipiakkhiatna hangin ah Zomi nam bup, Zomi bup in ah tunin hih mun panin ah pahtawina le zahtakna hong pia ung cih hih panin ah hong tangko ung. Topa'n thupha hong pia in hong zang semsem lai ta hen. Amen. Last but not least, tuni tak special award i piak ding khat bek om lai hi. Ahi zongin ah ngaklah kei ni. Ina tua pen bang ding a le lawm? Bang award hiam cih leh the first Zomi Philanthropy Award. Philanthropy, oh, great. Okay, lungdam mah ei, hih ngaklah hang ei guai, hong piaksak ding sam pah ni ei, Pu Daniel V Tangpua le pa hong piaksak dingte in ah stage tungah mun hong laksak nangin a zahtakna tawh sam hang. Khutbetna tawh muak khawm ni ei, vek a. Hih the first Zomi Philanthropy Award pen piakkhiatna a hat pen ci-in ah ei pau in ah khia leng zong a tomin ah hi kha dingin ah ngaihsun ing. Tua ahih manin ah hih pen i minam sungah hih ci bangin ah piakkhiatna lamah i etteh ding a thupi mahmah Topa'n hong lapsangsak om i hih manin ah lungdam hi hang. Tua ahih manin ah hih pahtawina a ngah dinga kilawm Pasian in hong lapsangsak pa ahih leh kuan ngah dinga i um a le guai? Guai ta maw? Hong gen dih ve ua le tua pen kei maw? Guai ta maw? Reverend Doctor Dam Suan Mun. Khutbetna tawh muak khawm ni. Khut beng ziahziah ni guai. Siapa Sia Mung Tawng le Sianu Sia Man Niang stage tungah mun hong laksak nangin a zahtakna tawh sam hang. Reverend Dam Suan Mung, Sia Mung Tawng pen a beisa 1977 kum a kipanin Pasian sapna ngahin Pasian nasemin Full Gospel Assembly, FGA Zhangkong pen amau nupa kigawm mimal nga bekbek tawh 1987 kum in ah hong kipankhia uh hi. Minam, mimal nga tawh kipan hi napi-in tu laitakin Kawlgam bup ah FGA pawlpi bekbek mun 85 bang a om a, mimal 11000 val ta uh hi. Zhangkong bekbek ah, Zhangkong FGA pawlpi bek ah 6270 bang pha-in inn 900 val pha uh hi. FGA min tawh a beisa 1996 kum a kipanin Lai Siangtho Sang FGBTC kihongin 24 vei bang buaih piakna kinei khin a, buaih ngah graduate mi 3000 val bang pha ta hi. Wow. Tua banah tagah kepna El Shaddai zong nei uh a, kum 20 cing ta hi. Kawlgam pualam FGA ahih leh Malaysia, Singapore le Australia bek hi loin hih US mahmah zongah mun nga bang FGA pawlpi om khin ta a, Tulsa FGIM zong kum 10 cing khin ta in Pasian in mimal 1300 val bang tawh tu laitakin thupha hong piaksak hi. Zomite sungah piakkhiatna lamah a pahtawi tak, a picing a etteh huai mahmah ahih banah a pawlpi bup un thahatin sum le pai, mun le mual, tha le ngal it sit loin a kisam bangbang, a om hunhunin a neih bangbang it sit loin hong piakhia a limpha hong lak i siapate ahi hi. Tua ahih manin sum le pai bek hi loin dung deuh mahmah i zak mahmah zong a zat laitak uh biakinnpi bek hi loin a sunga om van le na teng khempeuh tawh phaltak pek khat zong la loin hong piakhia uh hi. Tua ahih manin sianu le siapa tuni-in zahtakna le lungdamna mahmahna tawh ZNTV Award Program panin The First Zomi Philanthropy Award kong pia uh hi. Khutbetna tawh pahtawi ni ei. Congratulations, siapa le sianu. Siama Niang in a kizom in a pa kong sansak nangin zong sam hang. Lungdam mahmah hi. Tuni in a award piakna, special award pen piakna tua teng hi ding hi. Pa kong piaksak, award hong piaksakte hi zongin mimal ngiat a hong kihel a award hong sansak khempeuh tungah nakpi takin a lungdamna kiko hi hang. Topa'n i minam bup in a thupha hong pia hen la, ZNTV ma hong nawtpih semsem ta hen. Amen. Lungdam ei. Ka laisai na sia ei mete, award ngahte zong eng mahmah hang ei. Gik zawzen ei. Angtanpih mahmah hang ei mete. Na sia lua, na sia lua, lungdam lua. U Sui, nang tua le tua tengah bang kua pen eng pen ni a le? Sia Mung Tawng mah eng pen ing. Bang hiam cih leh pek hi ziahziah zo ding a maw? Pek hi ziahziah zo. U Sui, Sia Mung Tawng eng pen a ci hang maw? Deng movie award a ci cia kei, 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 ci, ci cia. Nang tua na ci lo ding nai ve. Sorry, thusim za kha kai ciang a. Lawm, tua le kua i sam tam maw? Tun pen deng a award, special award ngahte khat mah sam leng kilawm na sa na. Kilawm sa lua. Kei bang kilawm sa ing a. Deng in a tu in a award limtak in a i sanna i muh khit, i et khit ciangin a mate. La a hoih mahmah khat ngai leng lunggulh tak ing ei, U Sui. Nang en a lunggulh na? Lunggulh lua ing. San Boih hong zai ziahziah dih o le lo. Khutbetna tawh San Boih muang nei leh. La siam, la siam mahmah i ci ciang U Sui sa dek tak hang e. Nang mahmah. San Boih khat vei khutbetna tawh muak kik ni ei. Hai le, dam maw Zomi? Khat vei lai, dam maw Zomi? Khat vei hehpihna tawh nong ding thei uh dia. Na vei le na takate dam maw Zomi ci-in ah high five hiam na no setsak vo leh. Lungdam ei. Takik thei ta uh cei leh. Lungdam ing maw, kei Topa in ah kilawm lo hi ta leng. A kilawm zaw tampi tak omte lakah, kilawm lo kisak penpen hun laitak mah in Topa in ei a dingin ah na hoih hong sepsak ahih man tua Topa tung lungdam thu ko ing. Tua khit ciangin ah ka innkuanpih teng khempeuh, ka nu, ka pa, ka sanggam teng khempeuh amau tawh loin hih ka lasak pen a sa zo lo ding ka hih manin ah amaute tungah zong lungdamna pulak ing ei. Tua khit ciang, tha hong pia mate, bangmah i kisak loh hangin ah tha hong pia ngekngek. Mi tampi ka theih loh ten San Boih na la ngaihsak ing ei, lungdam tak ei hong cih ciangin ah ka lungsim sungah, aw, ka nasep khat pen man nei mahmah hi, hih ministry pen thupi hi ei ci-in Topa theihpih nasep hi ei ci ka phawk khak manin ah tuate hangin zong lungdamna pulak ing. Tua kong sak ding pen Amah Muanhuai a ci hi in ah. Lungdam ei. Hih pen kei zong nuntakna sung haksa ka sak penpen hun laitak Topa hong piak la ahih manin ah i buaipih ding, i buai ding tampi om hi, ahi zongin Topa i muan nak leh buai dek nawn keng kici thei hi. Amen. Tua sakhawm ni. Nuai sim lei-ah haksatna tuamtuamte ka thuakin, bel ding sim leitungah mu lo zong buai dek nawn keng. Nuai sim lei-ah Haksatna tuamtuamte ka thuakin, bel ding sim leitungah mu lo zong a buai dek nawn kei. Aman ka kidalna lum, aman ka minthanna zong, amah ka lu hong phongpa, hong kem denpa, aw Jesu, amah muanhuai. Nuai sim lei-a ze-etna tuamtuamte ka nawkin, lungkia thanem hun om zel mah leh lau dek nawn keng. Sakhawm ni. Aman ka kidalna lum, aman ka minthanna zong, amah ka lu hong phongpa, hong kem denpa, aw Jesu. Aman ka kidalna lum, aman ka minthanna zong, amah ka lu hong phongpa, hong kem denpa, aw Jesu, amah muanhuai. Gualzawhna pen Jesu nang a hi. Oh, gualzawhna pen Jesu nang hang hi. Gualzawhna pen Jesu nang a hi. Gualzawhna pen Jesu nang hang hi. Aman ka kidalna lum, aman ka minthanna zong, amah ka lu hong phongpa, hong kem denpa, aw Jesu. Aman ka kidalna lum, aman ka minthanna zong, amah ka lu hong phongpa, hong kem denpa, aw Jesu, amah muanhuai. Lungdam ei. A ban ciamin ah, Aw Zan Siangtho cih, Mangla tawh sa ning maw, O Holy Night. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angels' voices. Oh, night divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night, oh, night divine. Truly he taught us to love one another. His law is love, and his gospel is peace. shall he break? For the child is our brother, and in his name all oppression shall cease. Sweet hymns of joy in grateful chorus praise we. Let all within us praise his holy name. Christ is the Lord. In ever, ever praise we his power and glory evermore proclaim. All night divine. All night divine. Dam ei, Topa'n thupina tang hen. Nasia tak ei mete ziahziah. Hi thei leh award bang khat vei pia nuam kik lai hang ei. Siam mahmah mawk Jay San Boih, award piak tak i sa hia le guai. Tuna hi taka om khangnote zong amah etteh dingin a maw, la khawng hong sin ziahziah un. Hong hih leu cin mai kum ciang ZNTV in hong pia lai ding maw. Tua zong kiginkholhna. Tuna award piak teng lak mah pana a pa maw. I ina award piak tak maw, piak tak lo cih zong den ciang mipite in ina na na etsak leu cin movie vai maw. Tun i movie na mu nuam un a leh. A hoih mahmah a minthang velvel i sanggampa Thang Mung in a mete. Aman hanciam taka a kum tampi tak hong hanciam hi na maw. Tua pen state tuamtuam ah zong kilak in a, ei Tulsate pen Pasian in, siapa Sia Mung Tawng i gen dan le maipha hong pia ngiat ei ciang a mawkna en kha in a. Thang Mung tung zong lungdam mahmah ding, khut beng ziahziah ni leh. Hi na video a pian theih nading in a, hih movie hong pian theihna in a hong bawlsak. Thang Mung khat vei hong ding o, zahtakna lianpi tawh maw. Khut betna na piaksak vo, tua ciangin a, Tayau Sawm ahi maw, hia Mark zong hehpihna tawh hong ding o. Tua ciang, hih movie sungah hong kihel thei min tami lam pan maw, Nuam Boih khut betna tawh muak nei leh hong ding to o. Tua ciangin a, a siam mahmah mah hi Ho Hom. Ho Hom pen nunga Sia Do Hubi vi movie a Ci Cin min tami nu i a u nu maw. Ina amah zong tua sungah deihtaka a pa lo bek hin a siam mahmah maw. Tua ciangin a Michigan pana hong pai i sanggamnu Muan Kim. Amau min tami teng thum pen hong kihel thei, director zong kihel thei na. Min tapa pen vai tuamtuam khat tawh hong pai thei lo maw, hong pai thei nai lo ahih manin a. Tua zong, bangci dei a hih movie pen hoih mahmah in state dangah ko va lak kawikawi in a i mipihte naupangten bang muh nopsa thei lua e. In ei mi sungah khantohna khatin ken bang mukhia ing maw. Mailamah kum 4 kum 5 sungah zong khangnoten movie pen hong uk ding. Ina movie ei a dinga i et ding pen video bek hin movie a yahta tawh tua pen khat vei i et khakna hi panin ih manin maw. Angtang mahmah hang zan lam ciangin zong a, hiah ei laka zong a million nate khong om ta ih ciangin a i sanggamte nasepna hoih na sak uh leh hong sponsor un cih ken hong ngetsak ing ei. Lungdam peuhmah ei. Tuna, hih movie sungah maw, hih a zat wen ta chin ci ding maw. A movie song a nei maw. Benjamin Lianpi in hehpihna tawh tua la Benjamin Lianpi le Sungsung in hong saksak nadingin a khutbetna tawh amau muak ni. Benjamin Lianpi. Sungsung. Guai, movie a en nai lo teng khut hong lampak ve vua hehpihna tawh. Ka lai sai deng ciang ciah vet kei un la en suak ni maw. A van ciang sanpiu ngah ding hi lai ham ka lua. Sanpiu zong ne ziahziah ding. Khatvei Benjamin Lianpi le Sungsung khutbetna tawh muak leuleu ni ei. Dam kim tek hia? Tua kong sak ding la pen hih movie sungah, kizatsak a in lungdam ung. Album zong pen mai kha sung thot ta nung ci. Tua zong cawn ya khol nuam ing ei. Nuntakna ei a hi lo. Nuntakna ei a hi lo. A bawlpa'n hong pia, a bawlpa'n la kik thei hi. I pumpi ei a hi lo. I pumpi ei a hi lo. Leilak pan piang, leilak ah i ciah kik ding. Nuntakna a tawpna ah sihna hi. Pelh thei om lo, i tuak ciat ding ci thei ing. Ahi hang kikhen hun tung baih lua sa ing. Hong it hong ngai lai ing, nong ompih ding lunggulh lai ing. Hong phal nai keng, mangpha kong ci ding haksa lai e. Ni khat ni ciang kei zong na omna vanah hong pai ning. Leitung nunna tomno hun sung kal bek ahi. I om nang ni khan khawl in, i om nang ni khan khawl in. Van inn nuam ah innkuan kim in om khawm ni. Kikhenna om nawn lo ding. Kikhenna om nawn lo ding. Vangam nuam ah kikhenna om nawn lo ding. Nuntakna a tawpna ah sihna hi. Pelh thei om lo, i tuak ciat ding ci thei ing. Ahi hang kikhen hun tung baih lua sa ing. Hong it hong ngai lai ing, nong ompih ding lunggulh lai ing. Hong phal nai keng, mangpha kong ci ding haksa lai e. Ni khat ni ciang kei zong na omna vanah hong pai ning. Leitung nunna tomno hun sung bek hi. I om nang na khan khawl in, i om nang na khan khawl in. Van inn nuam ah innkuan kim in om khawm ni. Na sia i mate, dena lianpi in zong amah hong cawng ia mah bangin a mai kha ciang a album ngah dei cia, ei tengin zong ia pi kul pan cei guai. Ina movie en lo ding kisa. Tawpna thu ngen phot ding. Kiu kiau se. Denga sungsung le u lianpi a sak uh ciang kote gel bang na mit khau nong mu daudau na. Nong mu dau hia e. Bang e. A yang ko bel la hong sa lo ding hi. U sui na sak le sa ding, ken bel bawlung khong sui thei maw. Bang a le hi ding pen, sorry. Tuna ei movie en ding i cianga den ciangin a movie i et khit ciang sanpiuh i nekna ngai zong maw, i hun khempeuh i gualzawhna teng lungdam kohna le thu tomno genna Sia Mung Tawng hun pia ding. Tua khit ciangin ah siapa thungetna teng a man khit ciang movie time, tua bel ei ut dandan hi ta ei maw. Siapa Sia Mung Tawng zahtakna lianpi tawh sam ni. Tuni ZNTV pawi nuam mahmah i mate guai. Shalom dih ni, shalom. Jehovah shalom nopna in hong tuam, i biak Pasian nopna in hong tuam, a pat pan a tawpna dong nop cihtakin nuam. Mataw, ei ZNTV te, ei Zomite thu i kizak theih nadinga Pasian in vision pia hong vaihawm khia, hiah Pa Sawm Lian le Nu Zam Nu te nupa tungah Pasian in thupha tampi tak hong piaksak beh semsem ta hen. Vaihawm zawh nading lungsim thakhauhna hong piaksak, pilna hong piaksak, cimna hong piaksak, mi tawh kizop dan hong siam bek tham loin pahtawi tuak teng khempeuh tampi tak hong en kiaukiau a, hong pahtawi a, eite khawng hong lawpsak leklekte uh hi. Pahtawina i ngahte kidah lo hi, ci mai neng. Nuam kisa mawk hi. Hi heu au hang. Tua dan hang bawl siam uh sa ing. Tua ahih manin ah amau bang pen pahtawi hoihhuai sak kha ning. I Zogam bup ah Kawlgam thu ahi zongin, leitung bup tuamtuam thu ahi zongin, kei bang ZNTV ka ngaih simsim in ah, zaknopsa in ah, ngaingai thei ing in ah, tua pen i thutheih napi pen khat zong suak. Tua ahih manin ah en thucin thutang kan zo khin lo a, amau kan zo taka hong khah uh teh, ei bangmah thei lo te a dingin thu tampi tak kithei in ah, pilna kingaih manin ZNTV i biak Pasian in thupha hong piaksak hen la, Zomite mit hong vaksak semsem ta hen, thupha hong pia ta hen, cih gen nuam ing. Tuni in ah ZNTV pen amau nupa hong pi ding khia hi ta zongin, ahi thei bangin a kim a kam pan a, a tha pia ahi zongin, den ah ZNTV tanute ahi zongin a tuamtuam pan a i pilna, i siamna, i neih i lam, i thazung, i thatang tek sungkhawm a i kihelna tungtawnin kum thum bang Topa in hong tangtunpih khin ahih manin ah, mailam ah kum saupi hong tangtun nadingin ei thu um mite ahih mah bangin thungetna tawh zong panpih ni, piak theihna om le piakna tawh panpih ni, i pilna i siamna om le i pilna i siamna tawh, i hun manpha tawh panpih kip tek ni in ah, hih ZNTV tungtawnin i Zomi nam bup in mailam ah thupha lianpi i ngah semsem nading Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni a program paidan khempeuh ka et teh nopsa ngiat ing. Kawlte pau le a thit a ngawh bangmah om het lo, nuamtaka kihih zelzel in manin nuam mahmah hi cih zong gen nuam ing. Topa in hong ompih mahmahna khat omsa ing. Tua ahih manin ah a manpha penpen Topa i hong ompihna hi. Lungdam hi hang. Tuni hong paikhawm khempeuh a neu a lian tungah Topa in thupha hong pia ta hen. Tua banah amau hong thusiam in, ei pen pawi a na pai ci mai dia, pawi sim a pai kim lai, sanpiau khawng vak lailai ding ci zang, i gil bang kial khol kei ta hi. Ko bang biakinn pan hong paisuak kau cia, gilkial pian ta e maw. Ahi zongin ah, zosia en ding ci teh, cilma valh phot in ngak ken ka na et phot kul ding hi. A zosia zong pen ei i sum dollar va en zo lo maw. Et hun ding zong kingah lo hi a. A hun kituah laitak a et ziau ding hong kikoihsak in. Ya, lawmpa director pute khawng mai khawng a i bang a ka gen kha nuam lai ngei. Na sa sa luai ngei. Tente en ni nuinui ni. Halleluiah. Nuam lua ngei, ta kei teh sanpiau ne ding. Na sa lua. Sanpiau i cih teh sanpiau mawkmawk hi lo maw. Inn lamah buh cimte lo. Aksa tang cim. Aksa. Inn lamah i buh cimte bel aksa pah lo. Tua bel aksa. Ai, aksa pah hi le. Upna tawh ka pau ai ve. Khai le. Kei takang ciakciak mawk leng. Hoih lo diai teh, tua teng ci phot ni na. Lungdam na vekpi tungah. Tuni a vaihawm khempeuh tungah zong lungdam, ken thungetna khat hong nei ning maw. Itna le hehpihna tawh kidim Topa kong biak uh Pasian, ZNTV nong piangsak a, na tapa Sawmlian le Zamnute nupa zangin nangmah vaihawm siamna pilna amaute tungah nong tungsak a, vaihawm zawhna tha nong uatsak a, cidamna nong piaksak a, sepzawh bawlzawhnate nong piak banah amau a huh ding, a dinpih dingin ZNTV tanu manpha tuamtuamte a ciang a ciangin a mun a munah nong koih a, lungdam kong ko uh hi. A piakhiate a, sum le pai tawh a piakhia ahi zongin, thungetna tawh a piakhia, a panpihte ahi zongin, ngaihsutna hoih tuamtuam tawh a panpihte khempeuh tungah zong ka lung uh a dam hi. Tuate khempeuh zong thupha hong piaksak ta in. Tuni taka ka hun paizia uh zong a patna pan a tawpna dong nopcih takin nuam ka sa uh a, bangmah nawngkai nemnum a met loin a ban a banin thute late pai deudeuh in, la ngaih nonote za in, pahtawi huaite kipahtawi in, Topa Pasian nakpi takin vaihawm siamnate nong muhsakte na tungah lungdam kong ko uh hi. Tu-in ah ka hunpi teng khat uh a man ding zong hi ta ung. Tu-in ah Topa movie en ta ding hi ung. Ka movie en na tungtawn un zong Topa aw, na Kha Siangtho mah tawh hong hopih kim takin la, itna ka neih theih nading uh ahi zongin, kote kitangsapna khat mukhia a, hih movie tungtawnin ka nuntakna uh ka kilamthak tek nading uh zong thupha hong pia lai ta in. Tua banah ZNTV tanute khempeuh in ah sanpiau tawh hong vak lai ding uh hi. A huante, a sem a bawlte, tuni tak a hih bang a pawi lianpi a pian nadingin Asia semte, a tuamtuam pan theihna pan a pang khempeuh tungah, a gim a tawl khempeuh tungah zong thupha hong piaksak ta in. Ka nek ka dawn ding uh sanpiau tungah zong thupha hong omsak ta inla, tuni a hong paikhawm nu le pa, u le nau, a neu a lian a kuamah peuh tungah na nopna shalom thupha hong tung ta hen. Ka Topa ka Gumpa uh Jesu hong suahna, lungdamna, nopna, daihna mimal kim tungah, innkuan sim tungah hong tung ta hen. Movie te ka man uh takte sanpiau nei ding tawte inn lam zuan ding ka hih manun, cidam takin inn lum lo lum tek tungah zan hun nuamte nuamtak ka zat theih kim nadingun thupha hong pia kim tek ta in. Nong zawhpihna tiangin lungdamna ko in, vanglian Pasian nangma tungah minthanna pahtawinate pia in, ka Gumpa Topa Jesu min tawh lungdamna ko in hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Topa'n thupha hong pia ta hen. Cawngya khat, zing ciangin a maw, Full Gospel biakinn ah tuni award i piak teng kiang interview tuamtuamte maw, kinei ding ahih manin ah i vekin 12 in Full Gospel biakinn ah pai tek ni cih tuang. 12 ei a? He, 12. An vak ding ci ei a? An vak ding maw? Ei a tek pon. Thei lo maw? Ei a tek. Ei a tek ci ei guai. Tua takah amau kiang pan hiah mipilte tung pan ahi zongin ah, mihaute tung pan ahi zong, misiamte tung pan maw, thu manpha tampi kiza ding ahih manin 12 hong lap hamtang un ci hih panin ah hong gen pahpah ung. Tua ciangin ah hih movie lam pai ta ni in ah hehpihna tawh. Hih movie pen a neipa in zong YouTube ah koih nai lo maw. State dang le a dangte munte ah kilak nuam lai ahih manin ah na phone-te uh tawh hong khumsak kei un la kuaman record thei lo ding maw. Tua a mawkna en kha lai manin tua sikan bel i zuih kul ding hi cih zahtakna lianpi tawh hong gen ing ei. Tu-in ah movie lam pai ni, bang ci lah dih a lawm. Tua bel ken zong hi mai, thupi sang ei, ei mite zong mate khat le khat kizahtakna ahi zongin ah khat le khat kipanpihna in ah mate tua i phone bek tawh mate zaih lo in ah mun tuamtuam a paina uh ah amau in ah limtakin ah a fresh takin ah a lak theihna ngun mate tua bek in ah panpih khawm ciat ni. Tua khat zong hong behlap nuam hi ing ei, kei bang excite kei ing ei, kua tek excite hia le, movie en ding. A awng nuam lo bek hi uh cin excite mahmah uh teh hong thei ing. In ah movie en nang bang ci ding, countdown ni hia? Ai ve, i vekin ah mate 10 ci-in ah i vekin ah countdown ngeingai ni maw, tua khit ciangin ah movie hong kilak ding mate. Mate media te. Ai ve mate. Are we ready? All right, let's do it. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Nai keu maw, thungen pali maw. Topa, hih an nong piak ka lungdam hi. Ka pa zong cidamna hong piaksak ka lungdam hi. And thank you for Mommy in heaven. Topa Jesu Pasian aw, ka tanu cidamna hong piaksak ta in. Haksatna khempeuh Topa hong kem ta in aw. Amen. Te pau le. Thank you, Sam. Yes, sir. Wait in the car. General. Kapi, it's good to see you again. Please, call me John. No, na khan a kimawl lo maw? Okay. Thank you. Coffee? Yes, please. Sugar? Just black, please. You know, when I see someone making coffee, that reminds me of when Tom made coffee. You remember? Yep, sure do. That was one cold day that morning, I'm telling you. Good times.